Sunglawi tukmi caan ṭha Bawipa na kan zaangfak ṭhan kan Pathian min thangṭha um ko seh. Tuzaan pumh dingin thawngṭha ngai dingin thlacam ṭi i sunparnak hla thangṭhatnak sak ding a rami nan dihlak cungah Bawipa thluachuah in pe chin hna seh. Zan khatnak in kan zoh hna i atu hi zan linak maw si tu hi zan nganak deh. Oh zan nga cang ti. Caan kal man ka van theih manh lo he. Zan nga chungah hin zarhpini chun pup dengmang in khan minung nan chuah i tu hi minung hi a zor lei si loin a karh lei tu in zan khat hnu zan khat a rak karh chinchin kan hmuh i thawngṭha Pathian bia nan ṭam hal timi ka van theih caah Bawipa ka thangṭhat a lawmh zong kan i lawmhpi cun thawngṭha nan ngai tikah lungtak tein thawngṭha nan ngai timi khi ka van hmuh tik zongah Bawipa ka thangṭhat na hlawk hrimhrim te lai cun cheukhat upa deuh hna caah maw khi ngaih phunkhat lawng kha si loin ṭial hna zong ṭial khawh van zuam pah ve u law silole cunglei kan ṭial pekmi mah pawl zong khi hman hna zong van thlak pah ve te u law hmailei ah na huam lo sile delete ṭhan zong a poi lem lo maw lolo se zarhkhat hnih caah cun study tuahnak caah zong ah khin van i ṭial hrimhrim ding zongah sawm kan duh hna. Ṭhut lawng i na ngai ahcun nazi pakhat pakhat cheu dengmang i ka chimmi hi a zeitin hmanh a dihlak cun na cinken kho lai lo i mah caah thawngṭha biatak hi philh ding duh ah ngai si lo i cinken ding duh ah ngai a si. Bible chung zongah Pathian nih a kan cawnpiak ko. Ka bia hi nan lung chungah nan riahter lai, nan caamter lai, nan cinken lai, na lungtlap chungah na ṭial lai a ti. Cucaah Pathian bia thawngṭha biatak kan ca i ṭhatnak nunnak bia cu cinken khawh i zuam kha a hau. Na lung chung i na cinkenmi Pathian bia lawnglawng kha na nunnak chung i a ummi cu a si. Zumhnak cu theinak in a ra. Na chungah a um lomi pi khi ka zum ti a ngah lo. Na zumhnak vun chim tuah, peknak kongah, thangṭhatnak kongah, asilole rawl-unnak kongah, asilole remnak sernak kongah, i hawikomhnak relationship kongah na zumhning le Pathian bia na theihning vun chim tuah ti sehlaw mi cheukhat cu ti Pathian ka zumh, Jesuh khamtu si ti hrawnghrang dah ti lo ahcun a dang cu chim ding hmanh an nei tuk lo. Cucaah na theih lomi a kongpi hi ka zumh ti a ngah lo cu. Mah caan na lung chung i na cinkenmi Pathian bia lawnglawng kha na zumhmi a si ti khawh zong a ngah ko. Mah ruangah Pathian bia cinken hi a biapi tuk caah a lamkip in cinken khawh i zuam u sih law cu a lamkip lakah ṭialnak thawng zong in cinken a fawi deuh. Cun thawngṭha biatak kan ngaimi thazaang kan lakmi ngaih ṭhannak thawng zong in khan cun cinken khawh a si. Cun thazaang kan lakmi Pathian bia kha nu le va kar zongah maw innchungkhar zongah maw i hrawmṭi sharing tuah ṭhannak zong in khan cinken khawh a si caah ṭhut sawhsawh in thawngṭha ngaih lei tu si loin a ṭial lei le cun cinken khawhnak ding ca zongah khin ṭan rak lak dingah sawm kan duh. Tuchun hi relationship kong kan cawnpiak hna i Pathian le minung kar i i hawikomhnak, nu le va kar i hawikomhnak, nu le pa le fale kar i hawikomhnak, family hawikomhnak, Khrihfabu le nangmah kar i hawikomhnak, cu relationship tlawmpal tlawmpal cu ka van langhter. Tampi cu a si lo. Tuzan zong hi relationship he pehtlai in zeitin in dah hmailei zongah buainak kan um tikah nu le va kar zeitin remnak kan ser lai? Nu le pa le fale kar ah zeitin in dah Bawipa duhning tein a ngandammi relationship remnak ser ning cang salai timi khi tuzan zongah kan cawnṭi hna lai. Matthai a ngan panga relnak pakua ah Jesuh nih tlangcung cawnpiaknak i Jesuh nih a cawnpiakmi kha ka vun rel piak hmasa lai maw? Cu hnu ah a tlangtar zeidah a si timi ka vun ṭial piak te lai. Matthai a ngan panga relnak pakua. Mi le mi karah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai a ti. Minung le minung kar i remnak a sertu cu mi lunglawm a si, mi thluachuah a si tiah Bawipa nih a kan ti. Cucaah tuzan ah remnak ser ningcang zeitin lam in dah remnak kan ser hna lai. Cu remnak ka ti tikah minung le minung a van ti tikah hin nu le va kar zong aa tel, Nu le pa le fa le kar zong a tel. Innchungkhar ka ti duhnak cingla ruachan pawl, rianṭuan ṭimi, pharna, cun Khrihfabu zongah zeitin in dah remnak serning cang salai timi kha tuzan ah kan ruahṭi hna lai. Zei ruangah hitin ka van chim ti remnak na van ka van ti tikah cheukhat nih cun kan buai ṭung lo zeimi remnak cu ser hau lai ti bantuk zong cu na van ruah khawh men nain ka van hrilhfiah lai i zeitluk in dah remnak ser a herh zia khi ka van langhter lai. Zaangfahnak te topic kan pekmi kha title kha von ka tar piak hmanh law how to restore conflict and relationship timi te khi zeitin lam in ah remnak ser ningcang salai timi kan ruahṭi hna lai. Cu ka van ruahṭi hlan ah hitihin relationship he pehtlai no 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 not that one makha siri lo ya tuzan ah kan ruahṭi lai dingmi cu Nu le va kar ah maw, nu le pa le fale kar ah maw, Pathian le nangmah kar ah maw, Khrihfabu le nangmah kar chim duhmi cu rianṭuanṭi hawi le nangmah kar ah maw, buainak a nei lomi minung kan um lo. Cu kan rak ngeih balmi kan i hawikomhnak karlak i hmape ti ko seh, zeitin lam in dah remnak kan ser ṭhan lai timi a lam kan cawnṭi kan ruahṭi hna lai. Zeicaah tiah cun relationship paohpaoh hi Mirang holh in cun any relationship in your life there's a damage hma a um. Hma um lomi relationship a um lo. Husband and wife, parent and children, every relationship there's a damage. Hma a um. Cu hma cu zeitindah remnak ka ser ṭhan lai, zeitin lam in dah ka damter ṭhan lai timi na hngalh lo ahcun na chan chung vialte dam lo in a um khawh. Atu hmanh hi nu le va hmanh khi cheukhat nu le va nupi cungah lungtlin lo nak tete a um khawh. Nan vale cungin nan lungtlin lonak tete, aw fale hna nih nu le pa cung i lungtlin lonak tete, kha bantukin kan lung kan i uammi, kan lung chung i kan i chiahmi tete pawl a um a um. Atu ah von chim ding ahcun na lung chungah a ruah awk na von theih lem lai lo. Nain konglam a van i tlaihmi pakhat khat a rak ra si ahcun a liam ciami kum hnih thum lio kong kha na lung an fahtermi kha a thar in a von chuak. Cu lio ah hin cutin na ka ti, cucaah cutin cutin tiah khan a van peh thluahmah. Relationship paohpaoh ah hma a um dih timi ka van langhter duh. Khoika in ai thawk cang ti ahcun Adam le Eve in ai thawk cang. Sile zeitindah remnak an ser lai? Cu kong kan ruat ṭi hlan ah khin Genesis chung i a mi hmasa a simi Adam le Eve siseh, Kain kong ah siseh, Pathian hi remnak an hmuh lo ning maw buainak an relationship kar ah khin damlonak umnak kong ka van rel piak hmanh lai. Genesis a ngan pakhat, sorry, a ngan pa, pathum si lai. Relnak pakua hrawng a sin ka theih. Relnak 11 hrawng a si. Adam le Eve nih khin thingthei an ei hnu ah khin sualnak an tuah hnu ah Pathian he an i hla cang ti khawh a si. Cu tikah Pathian nih a van hal i Pathian nih cun aho nih dah taklawng in na si cu an chimh tiah a hal. A hal. Ei hlah tiah kan timi thei kha nan ei dara tiah a ti. Zeicahtiah an thin a phan, an lau, an ṭih tuk, an ning a zak tuk caah theipi kung a hnu te ah an i thup ti khan in kan hmuh. Pathian a ra tikah an i thup, an ning a zak. A ngaingai ahcun Pathian kha ṭih ding si lo, zak ding a si lo. Nain ṭih lo dingmi an ṭih cang, zah lo dingmi kha an ning a zak cang i cun i thup lo dingmi kha an i thuh cang. Zei ruangah tiah cun sualnak ruangah khin a si. Mah caah cu sualnak nih cun minung le Pathian kar i relationship hawikomhnak kha a catter cang. Cucaah ei hlah kan timi nan ei cang maw tiah a ngaingai ahcun a hmaan. Adam dirhmun zongah Eve dirhmun zongah Pathian nih ei hlah timi kha an ei, an sual an palh bak ko. Nain Adam nih a sualnak cu zeitindah a leh ṭhan tiah cun relnak 12 vun ka kah piak hmanh relnak 12 ah mipa nih cun na ka serpiakmi nu nih Na ka serpiakmi keimah project a van ve lo pa le na ka serpiakmi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei tiah a leh. Na ka serpiakmi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei tiah a leh. Cun Eve kha Bawipa nih hitin a chimh, relnak 13 minu kha relnak 13 Bawipa Pathian nih minu cu a thawh i zeicahdah hihi na tuah tiah a hal. Minu nih cun rul nih a ka hlen i a ka eiter tiah a leh. Adam, zeiruangah na ei? Na ka serpiakmi nu nih pei a ka pek i ka ei a ti. Eve, zeicadah na ei? Rul nih a ka hlen caah pei tiah. Anmah palhnak, anmah sualnak a si nain ka palh ko tiah an cohlan duh bak lo. Hihi relationship tampi a tak in hi bantuk in nu le va kar zongah, nu le pa le fale kar zongah, rianṭuanṭi hawi kar zongah a cangmi hi minung tampi nih an thei lo. Cun Kain le Abel kong kan peh ṭhan lai, a hnu ah ka rak kir ṭhan te lai maw? Kain nih raithawinak a tuah. Abel zong nih raithawinak a tuah i a naupa raithawinak cu Pathian in a cohlan. Nain Kain a raithawinak tu cu Pathian nih a cohlan lo. Cucaah Kain cu a mithmai a chia i a thin a hung. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zaangfah kan ti lai cu, ziah Kain na mithmai chia na thin a hung. Genesis ngan pali ah hin kan hmuh. Kha raithawinak ding caah innka hram ah rai cu a um ko. Nangmah nih lak law raithawi law tiah Pathian nih a pek ko nain Kain nih a duh lo. Cucaah a naupa cu lo ah kan kal lai an ti, lo ah a kalpi, a naupa cu a that. Sualnak a tuah. Cu tikah Pathian nih Kain cu a hal. Genesis a ngan pali relnak pakua ah kan hmuh. Genesis a ngan pali relnak pakua van ka zoh piak law. Bawipa nih Kain cu na nau Abel tah khuazei ah dah a um tiah a hal. Kain nih cun ka hngalh lo, ka nau congtu maw ka si maw ka si awk a si tiah a leh. A theih ko bu ah ka theih lo a ti. Zolo Genesis ah hin mi hmasa pawl nih hin Adam seh Kain seh an sualnak an rak tuah tikah an palh ko bu ah khan an sualnak kha an i thuhpi. Ka sual bak tiah an ti bak lo. Cun thawk in cun Pathian he cucaah Kain zong cu a ngaingai ah cu Pathian nih thluachuah pek a duh ko nain a cohlan duh lo caah khin a sung hnga lo dingmi Pathian thluachuahnak a sung i a co hnga lo dingmi chiatsernak tu kha a co i vawlei cungah a vak vaimi ah khin a cang. Phundang ka chim ka van chim duhmi cu Pathian le Kain kar zongah khan an i hawikomhnak an relationship ka ti duhnak kha a si. A ṭha ti lo. A sungtu cu amah Kain kha a si. Kha ve bantuk in nangmah na nunnak zongah hi minung le minung kar, nu le va kar, kan fale kanmah kar, rianṭuantu, rianṭuanṭi hawi Khrihfabu kar ah buainak a um cang ah hin remnak serzia na thiam lo i remnak na ser lo ahcun a sungtu hi nangmah lila na si te lai. Relationship paohpaoh ah hin tunai ka chim cia bantukin a hau cio paoh kan dihlak in damlonak, buainak, damage hma a um dih ko. Nu le va kar zongah kan lungtlin lonak tete a um. Kan fale le kanmah kar, cun fale zong nih nu le pa cung i lungtlin lonak tete a um. Rianṭuanṭi hawi zongah, Khrihfabu zongah lungtlin lonak tete a um i hma kan nei cio dih ko. Cucu remnak serzia na thiam lo ahcun na, na buainak problem taktak kha na buaipi lo ahcun nangmah lila sung te lai. A hlei in ṭihnung khunmi cu Pathian le nangmah karah remnak nan ser lo ahcun Bawipa he hawikomhnak naihniammi nun ngei ding naa zuam lo ahcun nangmah lila na sung te lai. Cucaah thil pathum kan cawn khawhmi hi bantukin remnak ser a duh lomi hna nih an sungmi thil pathum way and solving a conflict hurt you timi khi zaangfahnak te von ka piak ta hmanh. Remnak ser lomi hna nun ah khin zei bantuk sungnak dah kan hmuh lai timi thil pathum tunai na ka van ṭial piakmi kha van ka piak hna. Pakhatnak, makha cu si deuh lo na. Buainak a si komi cucu remnak na ser lo ahcun pakhatnak Pathian le nangmah kar i hawikomhnak kha vanpang bantuk in dontu a si te lai. Pahnihnak na thlacamnak hi Pathian nih fawite an in leh kho ti lai lo. And pathumnak cu naa lawmhnak a tlin kho ti lai lo. Na lunglawmhnak, hnangamnak, daihnak he an block te lai. Minung tampi atu ah remlonak a um komi kha, lungtlin lonak a um komi kha, hma a um komi pi kha remnak ser an duh lo i an chiah peng caah an lung chungah hma a um ruangah amah hrimhrim a dam lo caah cunglei in a rami thluachuahnak co awk tluk in a co kho ti lo. Cucaah a herhmi kha tuah hmasa a hau. A herhmi kha tuah hmasa a hau. Kan buainak taktak kha remh hmasa a hau. Pathian le nangmah kar i hawikomhnak zeidah a lawh? Nan nuva kar i nan i hawikomhnak zei a lawh? Nan family nan i hawikomhnak, na fale le nangmah, nu le pa le nanmah kar hawikomhnak zei a lawh? Khrihfabu le nangmah nan i hawikomh ning zeidah a lawh? Nu le pa hna, na remh lo ahcun, problem na fix lo ahcun te, a sungtu nangmah lila na si lai. Aho bantuk na si lai ti ahcun Kain bantuk na si lai hi. Kain nung kan zoh tikah Pathian hi remnak a hmuh lo caah a mithmai chia i a thin a hung a ti. Bible chungah kan hmuh. Ahohmanh nih an vuak lo Kain kha. A naupa zong nih, a nu le a pa zong nih zei harnak mah an pek lo, a soi, an soisel lo, a thangchiat lo. Nain amah um i um ko bu kha a lungtlin kho ti lo Kain. A mithmai chia a thinhun. Zeicaah? Pathian he remnak an hmuh lo caah a si. Pathian he remnak an i rem ti lo caah Pathian le hawikomhnak a um lo caah khin Kain aa nuam kho ti lo. Na ruat bal maw ka hngalh lo. Minung pakhat khat he nan i buai nan i sik nan i rem lo ah hin it affect you every area of your life. Na nunnak i area kip ah khin naa nuam kho taktak ti lo. Tahchunhnak, nu le va karlak ah buainak nan neih ah hin biakinn na ra zongah nai lawm taktak kho lo. Na fale he buainak phun khan khat family problem nan neih ah hin rianṭuan na kal zongah naa nuam kho taktak lai lo. Khrihfa upa pawl meeting chungah nan i si ti ko seh tahchunhnak maw rianṭuan ṭi hawi pharnak ah khin remnak a um lo konglam pakhat ruangah nan i sik sual buainak a um rianṭuannak kong a si Khrihfabu kong a si nain inn na tlun tikah khin cu nan siknak ruangah family zongah na mithmai a ṭha kho ti lo. Na buaimi cu pakhat te si ko e. Ka point cu zei bantuk minung he a si pek ah remlonak phun khat khat lungtlin lonak phun khat khat a um cang ahcun lunglawm tein mithmai pan tein na um kho ti lai lo. Cu buainak nih cun na chunglei na lungthin ah rian a ṭuan i na nun an nuamhter ti lo. Thlacam duhnak, Bawipa thangṭhat duhnak, kan fale sin zongah silole ai sai bak lomi midang cung zongah maw chungkhar pawl cung zongah khin mithmai ṭha kan i pe kho ti lo. Kan lunglawmhnak vialte a kan hrawhpiak bak ko. Cucaah hin minung pakhat te he zong naa rem lo zongah khin midang vialte he zong a ṭhih dih. Cucaah remlonak, buainak, theihthiam lonak, i siknak a um tikah zeitin in dah remnak ser ningcang salai timi hi na theih bak a hau. Khrihfabu tampi, family tampi ah na lungthin a dam lo caah khin tunai ka chim bantuk aho he maw nan i buai cu ka theih lo. Aho he maw remlonak nan nei cu ka hngalh lo nain ka hngalhmi cu na lung a dam lo timi hi na mithmai nih aa theih tuk. Hi tluk in lunglawmh awk a simi Pathian thangṭhatnak hmun hmanh ah lunglawmhmi mithmai na ken kho lo. Na ruah lo nain na chunglei ah hma a um timi na mui nih a langhter. Zaangfak tak te nan si. Ai theih tuk ko. Cucaah tuzan ah hin question pakhatnak ah khuaruahter kan duhmi cu aho he dah nan i rem lo? Aho cungah dah na lung a tling lo? Aho dah na lung an fahter? Pakhat maw, pahnih maw, pathum maw ka theih lo. Pali panga nak tam zong si kho men. Australia minung pakhat te lawng zong si kho men. Kha bantukin tampi ka tong tuk cang hna. Pathian rianṭuan pawl aho pawl timi cu ka van langhter lem lai lo. Nan nih nih cun nan uar tukmi hna Pathian mi hmang timi pawl zong hi hmun khat khat ah pakhat khat ke an rak i rem lo caah hika lei ah hin an i nuam kho hlei lo. Ziah ka hawipa ka ti, ka unau, Bawipa nih hi tluk in an hmang, Bawipa nih hi tluk in an cawisan, Bawipa nih cu tluk in thluachuah an pekmi ah ziah nai lawm kho lo. Siapa te zeitin dah kai lawm kho me lai, cutin cun pe ka ti ve cu tiah a problem a ka chim ve cang. Nu le pa nanmah cio zong nan si dih ko hi. Ngandamnak na hmu ko. Bill vialte pek khawh tangka nanmah le tawk cu Bawipa thluachuah an pek. Umnak na nei, motor na nei, nifa tein pawcawmnak khi rawl thawthaw ei khawhnak na nei, nipuan zong ṭhaṭha te na nei ko e. Na herhmi vialte Pathian nih an pek ko nain ziah nai lawm kho lo. Ma pei a um cu. Ma a um. Pakhat khat he nan i rem lo timi aho timi cu min ka khen kho lo, ka ṭial kho lo nain nangmah te nai thei ko lai. Cheukhat cu Pathian he nan i rem lo. Pathian he nan rem lo ka ti tikah nan i si ka ti duhnak si lo. Pathian he hawikomnak nan nei lo. Kain bantuk mu. Mah duhnak lawng te tuah kal. Cheukhat cu nupi le cungah lungtlin lo. Cheukhat cu vale cungah lungtling lo. Cheukhat cu fale cungah lungfah. Cheukhat cu unau cungah, cheukhat mino cu nu le pa cungah lungtling lo. Zeikhum van si pek ah rianṭuan ṭi hawi cungah na lungtlin lo zong si pek seh maw? Na dam a hau. Damnak ding caah remnak lam na hngalh a hau. Ko ka nau, na dam lomi kan in theihpiak i kai nuam bak lo. I'm sorry for you. Pathian ka si lo caah zeihmanh cu kan tuahpiak kho lo. Sihmanhsehlaw damnak lam kan cawnpiak lai. Pathian nih damnak tling in pek hram ko seh. Cun biatak a simi cu vawlei cung na nun chung cu cu bantuk hawikomhnak kar ah damage timi hma a um peng te ko lai. Atu ah na nei rih lo hmanh ah hmailei ah a ra te ko lai. Nifate na tlawn lennak ah khin a um hrimhrim lai. Jesuh nih chim bantukin vawlei nih zei an pek lai an ti? Harnak an pe lai. Cucu Satan pennak a simi vawlei cung kan um caah harnak vawlei nih a kan pek lai. Biafang dang ka chim ahcun Satan nih nan family ah buainak um seh ti a duh. Nu le va kar ah lungkhat hlah seh, i ṭhem hna seh tiah Satan nih a duh tuk. Pathian nih khatalei ah hin i rual seh, lungthin khat u tiah a kan ti. Zumhnak pakhat ah cun lungrual tein um u a kan ti nain Bawipa nih cun lungrual dingah lungkhah dingah a kan duh. Satan nih cun lungkhah le seh, buai seh, i ṭhen ṭhek dih seh tiah Satan nih cun a kan duh. Cucaah khin atu ah na tong rih lo zongah hmailei ah na rak ton hrimhrim te ko lai. A tong ciami pawl zong zeidah ka chim timi nan theih ko lai ka zum ko. Cucaah hi vawlei cungah vawlei cungah minung a simi paohpaoh relationship a ngeimi paohpaoh hma um lomi kan um lai lo. Nang le kei tu nih zeitin ah remnak serzia Bawipa duhning tein remnak kan ser lai timi a lamtu kan theih a hau. Sile ka nau point pakhatnak kan vun kal cang lai. Zeitin in ah remnak oh sorry chikat te ma cu point pakhat te go back tuah rih hlah. Ka lungchuah lio te ah ka vun langhter ta lai. Zei ruang ah dah remnak nan ser khawh lo timi le zei ruang ah dah buainak a chuak timi a ruang tampi lak i pahnih te tuchun zongah ka chim tuzaan zong ka van langhter ṭhan lai tawite lawng si minute pakhat hnih lawng maw zei ruang ah dah buainak a chuak cem timi cu tuchun ka chim bantuk in number one your self centeredness timi nangmah zawn lawng na ruahnak ruang khan a si. Mah duhnak lawng te a ruah pengmi pawl minung nunnak ah cun buainak a um peng ko lai. Cucu khoika kan hmuh khawh ti ahcun Jeim ngan pathum relnak 16 cun Jeim ngan pali relnak pakhat zaangfah na vun ka piak law Jeim ngan pathum relnak 16 ah hitihin Pathian bia nih a kan cawnpiak i ralring a kan pek. Jeim 3:16 Hnahchuahnak le mah zawn lawng ruahnak a umnak paoh ah i rem lonak le ṭhat lonak phunphun kha a um zungzal a ti. Hnahchuahnak le zei ruahnak a ti? Mah zawn lawng ruahnak a um paoh ah i rem lonak le ṭhat lonak a phunphun kha a chuah zungzal ti. Cuka zawn ah hnahchuahnak cu chiahta phawt ti ko seh. Mah zawn lawng ruahnak tuchun zong kaupi ka von chim i nangmah duhnak rumro na ruah peng ahcun na family zongah na rianṭuannak zongah na Khrihfabu zongah buainak a phunphun ṭhatlonak phunphun a chuah peng ko lai. Vawlei cungah minung phun hnih lawng um. Peacemaker or troublemaker. Daihnak sertu aw buainak chuahtertu. Cu phun hnih ah pakhat kha na si ko lai. Daihnak maw na ser, buainak maw na chuahter. Pahnih ah pakhat cu nan ser hrimhrim te ko lai. Atu hika zawn ah cun buainak a chuahter tiah Bawipa nih a langhter. Relnak 18 kan rel si ahcun daihnak zaangfahnak te 18 kha okay thank you. Cun daihnak sertu pawl nih daihnak in a tuah a tuhmi thlaici nih a thei a tlaimi cu ṭhatnak a si ti. Zolawng daihnak sertu peacemaker ti kha si. Cucaah are you a peacemaker or troublemaker? Zei bantuk minung dah na si? Remnak maw sertu na si? Daihnak sertu maw na si? Buainak maw chuahtertu na si? Na pawng ṭhutmi kha vun hal ta. Zei bantuk phun dah ka lawh tiah vun hal ta. Na ruah ning te van leh ve ko ne. Na mu ning te. Am I a peacemaker or am I a troublemaker? What are you? Zei bantuk dah na si? Daihnak maw na ser? Buainak. Alright. Zei bantuk minung dah buainak in chuahter? Mah zawn lawng a ruahmi hna. Rak cinken te maw? Amah duhnak lawng a ruahmi nih cun daihnak maw chuahter buainak? Nupi le zong, va le zong, Khrihfa upa pawl zong, hruaitu zong, mino zong, na duhnak lawng kha self center, na duhmi lawng kha biapi ah na chiah ahcun daihnak zeitik hmanh na chuahter bal lo timi thei ko. Cucaah Jeim ngan pali relnak pakhat kha van pe ṭhan law nan i siknak le nan i velhnak vialte hi khuazei in dah a ra ti nan i siknak ruang pawl nuamnak nan duh i nuamnak nan duhnak in an ra i cu nan duhnak cu nan pum chungah khin anmah le anmah ai do lengmang mi an si ti phun dang chim ahcun nangmah duhnak lawngpi kha na desire lawng kha biapi ah na chiah caah nan i sik lengmangnak nan i velhnak pawl a si a ti. Nangmah duhnak kha biapi ah na chia peng. A ṭha le ṭha lo chia rih ko seh ka ti duhmi cu na duhnak lawng kha pakhatnak ah na chia. Von zoh law Jesuh nun ah Jesuh zong duhnak a nei ko. Nain Jew mi lakah Farasi pawl, Rom ralkap pawl le Rom mi nih hin Jesuh kha an cohlan lo pinah a doh bakin an doh ve ko. Cu Jesuh nih thawngṭha chim a duh i a kal ko. Cheukhat khua nih an rak cohlan lo si lo maw? Nan theih ko khah. An rak cohlan lo, lungna in chehna nak tim ti bantuk a um ko. Amah nih cun thil ṭha a duh ko. Dam hna sehlaw, Pathian pennak thawngṭha thei hna sehlaw, Pathian Fapa Messiah kha zum hna seh ti thil ṭha a duh ko nain amah a cohlan lomi hna khua ah khin tongpalut in a lut ve lo Jesuh nih hi. Chim duhmi cu ka duhmi a hmaan ko, kai tinhmi a ṭha ko ti ruangah fim lo ngai in rian a ṭuan lo Jesuh zong. Vawlei cung rian a ṭuan lio zongah fimnak in rian a ṭuan. Cucaah pei rul bantukin fim law ṭhuro bakin nun nem u a ti. Amah zong ti ve ko. Ka duh ko ti ruangah khin na duhnak bak kha force rumro dingah khin a ngah deuh lo ka ti bia. Thlarau lei zongah cuti ṭhiamṭhiam in a si. Tahchunhnak van pek lai. Nu le pa hna nan fale hi rawl ei seh ti nan duh. Rawl an ei lo ahcun an thi ko lai cu. Cu tikah ṭha tein ngai nu le pa vialte. Nan fale nih Mirang rawl maw an duh deuh Lai rawl? Hika Mirang ram i ṭhangmi ngakchia pawl nih Mirang rawl maw an duh Lai rawl? Ha? Lai rawl ti tu nan um maw? Duh lo, kan Lai rawl duh lo. Ka fale bang ka fapa upa bik kha kum khoi kum nga a si lio si rua ka thei. A ka halmi cu Dad, why do we have to eat rice? Ati. Zeiruangah bu kan ei hau ti. A duh bak lo bu. Rawl a duh lo ka ti lo maw? Buh a duh lo ka ti mi si ai khah lo. Ziah buh bi kan ei hau ti. Rawl dang um ko cu te ti. Dan kan nih caah cun buh hi kan rawl bik kha a si tikah kan ei kan i ziak cu. Na kan Lai rawl kha kan fale nih an duh lo. Lai rawl nakin Mirang rawl khi a thaw zong a thaw deuh, a vitamin zong a ṭha deuh. Kan Lai rawl hi a dang cu chim la a buhpi bak cu zeihmanh kan pek lo, zunthlum lehlam, kan thisen lehlam, kan diabetes lawng kha kan kaiter ko cu. Kha nu le pa hna, na fa nih hin Lai rawl a duh lo i Mirang rawl lawng a duh tikah Mirang rawl na ei a ngah lo tiah Lai rawl lawng tein pek i Lai rawl na ei lo ahcun thi ko ning tiah na sian ma? No. Lai rawl a duh lo caah Mirang rawl an pek ko lo maw kha? Pe ko cu. A Lai rawl le a Mirang rawl ah khan kan buaimi si lo. Amah nunnak ca i rawl a ei phot ahcun a za ko ti kha si ko cu. A duhmi rawl kha kan pek a hau. Kha ve bantuk in thlarau lei zong ah khin tahchunhnak ka van lak bia kha si. Lai rawl na ei lo ahcun um ko thi ko seh tiah na sian bal lo ka theih ko. Cu ve bantuk in thlarau lei zong ah khin keimah tu ning theng in ti kha si lo. Anmah an cohlan khawh ning tein nan kal han hau cu. Tahchunhnak ka van chim rih lai pakhatnak ah. Na duh zongah duh lo zongah kan fale hi Mirang holh lawng an ziak ko lai. A ram ah kan um cang caah. Kei zong Kawl le ka rak um caah Kawl holh lawng kai ziak bantuk in Mirang ram um caah khin chun i tlak nazi pariat chung sianginn ah Mirang holh an holh. Anmah le hawikom pawl an i tong tikah Mirang holh an hmang. YouTube na Face, I mean, Facebook ka ti deng ma online an zoh tikah Mirang holh lawng te an zoh. Nang na chawnhmi tham cu nikhat ah minute 20 30 man a tling lai lo na fa na chawnhmi hi. Cheukhat nu le pa le bang cu a chon hrimhrim nan chawnh lo nan fale kha. Na fa nih chun ni tlak ah Lai holh a theihmi a tlawm tuk. Cucaah chun ni tlak nazi pahra in nazi 13 kar na fa nih Mirang holh lawng te thei. An ngakchia ten ka ti bia cu si an kai kai sen. Cucaah Mirang holh lawng an i ziak. Mirang holh sullam lawng kha an thei. Lai holh sullam an thei ti lo. Cheukhat in an ti, Lai holh, Lai holh, Lai holh, Lai holh in hmang u, Lai holh in tiah khan Lai holh na von ṭan em em in kan theihthiam ko. Nain ṭha rak ruah. Lai holh, Lai holh na ti nain cu Lai holh a ṭan tukmi upa le cheukhat pawl Khrihfabu chungah Mirang holh hmang zong an duh lo. Mirang holh caw zong an duh lo. Kan fale Mirang holh hman ding zongah cutin khatin tiah an soisel. A si ahcun kha bantuk minung pawl kha amah nih teh a innchungkhar ah a fale sinah Khrihfabu ah biatak te a cawlcang maw ti a huam hoi lo cu. A huam hoi lo mi cheukhat pawl tak te si cu. Cun kan fale nih Mirang holh in chim lo ahcun thawngṭha khamnak thawng an thei kho ti lo. Ka van in hal tuah ning. Lai holh ka khan ri tein von theih i na fa i hell tlak maw na duh deuh? Mirang holh in khamnak co sak maw na duh deuh? Si lo maw? A biapi cu a Lai holh le a Mirang holh ah si lo. Na thiam sak khawh ahcun lawmh a um tuk. Nain kan dirhmun in na dirhmun in a tling lo ahcun a Mirang holh le a Lai holh ah si lo. Khamnak an conak ding caah a lam kip in kan cohlan piak awk a si ka ti duhnak si. A holh ah buai ding si lo. Zungzal nunnak Jesuh ah buai ding a si. Hallelujah. Lai holh in theithiam lo sile an theihthiammi Mirang holh in kannih nih nu le pa nih kan tuah piak ding a si. Cohlan piak ding a si cu. Na duh zongah duh lo zongah hi kan chimh lai. Khrihfabu ah Mirang servant hman a hau te lai. A duh lomi Khrihfabu cu zeidah a cang lai tiah cun nanmah cu kan theih hna lo nain khuadang ramdang i Laimi Khrihfabu umtu nih kan chimh lai. Kan fale tete pawl an rak upa lai i kan mino pawl an rak upa lai i holh an i ziak lo caah siangkai a hau, rianṭuan a hau lai tiah a ruang phunphun in an in chuahtak te lai. An chuahtak te lai i mino pakhat hmanh um ti lomi Khrihfabu ah a cang te lai. Cu bantuk sining in nan duh si le peh ko. Nain kan duh lo hau hmanh. Kan fale hei ṭhen ding kan sianh lo. Cuti si ahcun na duh zongah duh lo zongah anmah an ṭhatnak ding caah cun cohlan piak a hau ka van ti duhnak te. Nang le kei nih cun Laiholh tein kan duh ko e a hmaan. Nain reality ah ka ti bia a si. Thil a sining ah na duhmi cu Laiholh tein a si. Nain a si kho ti lo. Na saduhthah kan theihthiam ko nain Mirang ram kan um cang caah kan fale pawl kha Laiholh nakin Mirang holh a let sawm kua in an thiam cang caah na duh len zongah a ngah ti lo ruangah na duh lo zongah na cohlan piak a hau. Ai khah lo maw mu cucu? Nang nih cun Lai hla te sak in na duh ko. Nain na fa nih hin na Lai hla hi sullam a thei lo cu. Mino pawl ka ti bia si, ngakchia tete Sunday school pawl maw. Na von fiannak ding caah hiti tein ruahnak van cheuh lai. Mirang holh theih tuk lem lomi vialte nu le pa thlakhat hrawng Mirang bu ah va i pum law Mirang savit ah va ṭhu tuah. Va ṭhu law cuticun a yahta kha zeitindah a um timi na von theih lai i kha bak khan na fale atu i an dirhmun a si. Mah caah ka in chim ahcun bawi thlah Mirang bu ah voi thum hrawng vai pum ta hmasa. Va ṭhu ta phot ko. An lasak pawl kha na rel kho zat te va rel ve ko. A sullam na fiang tuk lai lo, thazaang na lak an tui nai sai lai lo. An sermon zong cu na theihmi ah kan theih lomi kha tam deuh lai. Cu bak cu kan fale kha an dirhmun a si. Cucaah theihthiam piak a hau ka van ti duhnak. Zeidah ka van chim duh ti ahcun kanmah hruaitu nu le pa upa te duhning theng in kal peng ding a si ti kha si loin cu bantukin nangmah duhnak lawng kha biapi ah na chiah ahcun Khrihfabu zong ah hin buainak kha a um peng ko lai. Remlonak le isiknak lawng kha a chuak lai ka van ti duhnak si. Na duhnak kha a ṭha zongah thil sining kha cawithlai zia thiam a hau. A herh ning tein cohlan zia thiam a hau. Hallelujah! Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Kha na pawng ṭhumi upa deuh paoh kha kum 30 a cung paohpaoh kha buainak chuahpi ti hlah mu van ti ta. Buainak chuahpi ti hlah. Ahohmanh buai kan duh lo. Remnak kan duh. Sama lo. Sile buainak chuahtirtu pawl a ruang pakhatnak cu zei ruangah mah zawn lawng ruahnak ruangah. A ruang pahnihnak cu pride phorhlawtnak ruangah i uahnak ruangah khan a si. Buainak, remlonak, i siknak, pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak, buainak umtertu a ruang pahnihnak cu phorhlawtnak a si. Uahnak a si. Bible ka van rel piak hmanh lai maw? Phungthluk bia a ngan 13 relnak pahra. Phungthluk bia a ngan 13 relnak pahra. Hitihin a chim. Maka biafang te rel ka har ngai. Uah faihnak ti maw si? A sullam zei dah si? I uahnak he khat ko ti. Oh. Uah faihnak nih cun remlonak lawng kha a chuahter te. Sihmanhsehlaw aa nawl thiammi hawikom hna cu semaw aa nawl ti maw a nawl zei dah si aa nawl cu Lai holh ning in ha oh vei a fawi zong cun hawikom thiammi right yeah friendly hawikom zia thiammi nih hawikom hna bu chungah cun fimnak a um a ti a von fian khawh ning cu right uahnak phorhlonnak mi uah mi phorhlot pawl an umnak ahcun zeidah chuah remlonak atu i von zo law nu le va i si lengmang nak zong hi a ngaingai ahcun keimah timi lungput rungah si ko cu Khrihfabu zong ah bia el lengmang nak zong cu keimah timi ka ruah ning in ka duh ning in tiah ka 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 timi kha kan i uah tuk cu ka thiam ve ka hngalh ve ka chimh kho ve ka rel kho ve ka cawng ve ka theih ve ka tuah bal ve ka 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 tiah ma cu ka hi a tam tuk na pawng ṭhumi kha van ṭhang ṭhan nai uah tuk a van ti ta zapi zar cu si lem lo nain a tam u Tahchunhnak nu in ka von thok ṭhan tuah lai. Nu le va kar ah nu kip nan si lo maw? Cheukhat nu thil a theih deuhmi nu pawl an um. Vale nakin a nupi le nih thil an theih deuh. An theih deuh, an holh kho deuh, an cawlcang kho, an cawlcang kho deuh. Cun rian zong an ṭuan, Mirang ram an phan i kan ni US this is America an ti, vale zong tangka hmu, nupi le zong tangka an hmuh tikah an i uah cang nupi le cheukhat. An i uah i vale lu cungah an kai cang, vale an nek cang, vale zei an rel ti lo. An hmurka in maw an umtu a lam kip in aa thei ko. An um pah len ka ti bia. Nu kip cu a si lo nain nu a tam u hi tangka a hmu ve rian ṭuan ve mi an si pah cang. An vale vale neng a hmangmi Lainu nan tam ngai cang. Lainu vialte hna, na vapa hi ka theihthiam chun zong a chim ko in hoi va bantukin miphun dang va bantukin dawtzia an thiam lo zong si kho men, cun a laih a theih lo zong si kho men, mi murka tlawmte zong si kho men lai nain na vapa hi na va a si cang caah hoi a tluk lo zongah Pathian bia ning tein upat na pek ding a si. A fim pek ah fim lo pek ah cucu a sai lo. Fim zongah fim lo zongah ai dawh le dawh lo ai sai lo. Upat na pek bak lai i na dawt bak lai na va. Kan chimh lai. Va le upat lomi nupi le cu nan hrutnak nan langhter nanmah tein. Nangmah le nangmah na sin zong na langhter cu. Zei bantuk minung ka si timi kha na langhter ko cu. Cucaah na dawt bak lai, na upat bak lai. Zeitluk in lahkhah na hmuh zongah maw, na va nakin a let hra a tam zongah, na va nakin catang sangpi na cawn khawh zongah, na va nakin thil rian tampi na ṭuan khawh zongah khin va le lucung kai in va le nek dingah Bawipa nih kan duhsak piak lo. Pathian fanu na si ahcun, Pathian fa biatak telmi na si ahcun na vapa na dawt lai, upat na pek bak lai. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Hallelujah. Na pawng ṭhumi Lai nu kha von chim ta. Zeikhum sia na va upat na pek lai von ti ta. A ruang cu te Lai pa le pa pa va le le ṭan ka van chim ta hman lai. Nu le vialte na van ngai piak ta. Nan vale pawl hi zaangfak taktak an sinak pakhat cu zei paoh te kha nangmah nih na uk dih i inn chungah mit awng hlai bak u ana na ting cang cu. Nan pa nih hin nangmah nawl loin zeihmanh a tuah ngam ti lo. Zei paoh te si a tak si tu reality a cang cuahmah mi i i phah khuh tiang chantling khuh tiang man nan nangmah nawl lo ahcun nan pa le pa thleng ngam ti lo. Rawl chum man ah khin pawng se ka chum lai timi phone chawnh ta a hau rih. Pawng li chum se timi kha va pa nih pawng thum lo chum sual a rak ṭin zai hnawh cang. Zei paoh te kha ana na ting cang ca nan nan pa le pawl hi amah le amah confident a nei ngam ti lo nupi le chung ah hin innchungkhar ah kan nu lungto sual lo ti rumro kha. Cucaah nu le vialte hna na lungthin nai ṭhum a hau. Na pawng ṭhumi nu kha van ṭhang ta. Na lungthin ṭhum cang van ti. Na lungthin ṭhum. Family ca thil ṭha tampi na tuah ko kan theihthiam. Family ca khua tampi nan ruah nu le pawl kan theihthiam. Nain zeitluk in na fim pek ah, zeitluk in chungkhar ca khua na ruat kho zongah na lungthin kha cu ruangah i phorhlawt tuk ding na si lo. Na cohlan lo zongah ka chim hau. Nu le va buainak a ruang a tam u cu nupi le an lungthin ṭhumh a duh lo ruangah a si. Atu a tak in cangmi maw von ngiat peng ko nupi pasal ngei ciami nuva vialte nan i si nan i buai lengmang na a ruang pawl nan i si nu zong ah hin cheukhat cu atu tiang hmanh ah rem khawh lo in khan lung i uam in a umnak tete a ruang pawl hi a hram kan kawl ṭhan ah hin a tam u ka ti bia si maw a dihlak ka ti lo nu ruang deuh ah a si peng. Nan zia a tam nan lungthin kha khi nan i phorhlawt tuk nan i uah tuk. Ram thumnak a phan cangmi Lai nu le bang cu a sining ai philh cang bantuk in ka lawhter ngai. Nu kip cu nan si lo nain a tam deuh. Lai lei nan um lio ah hin duhnung na um tuk. Toidornak milung nem te bantuk na lo cu. A zai thiam lomi te, nawl ngai taktak mi siangpahrang fanu te bantuk na lo lai le na um lio cu. Nain ram thumnak na von phan, inn na von neih, rian na von ṭuan, tangka na von ngeih i na duhmi lai thil hnipuan sui le ngun na cawk khawh in na lungthin kha a rak i puam cang. Na rak i ua cang, naa phorhlawt cang. Nu tam deuh ka ti bia si maw? Cuca pe nu le a tam deuh hi ai uami an tam tuk. Cucu chawva le thilri le uanak si. Cheukhat Lainu an i ua ning cu thilri ah si lo. Thla na cam deuh deuh ah hin nai uah deuh deuh hin na theih maw ka hngal lo. Lainu thlacam a ṭhawng ngaimi pawl pahra ah pasarih cu an si. Thla kan cam kho an ti. Thlarau lei ah kan i biatak an ti. Khai an i puahnak vialte kha anmah credit an lak pah i uahnak ah an hmang cang. Thla cam khawh lomi kha an nek. Bawipa dawtnak thei lomi kha an nek. Thlacammi nu tampi nih pastor le tampi an nek. Thlacam lengmangmi nu tampi nih Khrihfa upa pawl an nek. An i biatak lo e, an piangthar lo e, cu e, kha e tiah khan a phunphun an lung chung te an chim i anmah an thlacam khawhnak ah an i uahpi tuk. Ka voikhat leng van chim ṭhan nu kha uahpi tuk hlah van ti. Na thlacamnak zong uahpi hlah, na Bible theihnak zong uahpi hlah, na ti na thil ti khawhmi Bawipa thawngin thluachuah na hmuhmi vialte hi uahnak ding caah hmang ding a si lo. Cucaah hin von zoh peng Khrihfabu ah hin thlacammi tam deuhdeuh ah hin daihnak tu um loin buainak tu a chuak tam deuh cu Khrihfabu ah. Si lo maw? Nu hlei lo, pa hlei lo. Khrihfabu tam deuh ah hin Pathian bia an cawng deuhdeuh minung cheukhat cu pastor hlei lo a dang zei bantuk si ah an theihnak kha an knowledge kha an i uahpi. An fimnak cu remnak sernak ding caah daihnak sertu ding ah khin hman ding si nain atu cu buainak lawng chuah cu an tam tuk an tam tuk. Mah caah Khrihfabu zongah innchungkhar ah hin a buai tukmi daihnak um lomi an tam tuknak a ruang cu nan i uah tuk cu ta. Cucaah tuzan ah ralring dingin zeitluk in na fim zongah zei bantuk knowledge na nei zongah tangka lei ah zeitluk na rum zongah thil ti khawhnak lei ah zei bantuk na si zongah pakhat hmanh uahpi hlah mu timi te cah kan duh hna. Uahnak le phorhlawtnak in thil ṭha pakhat hmanh ai chuah lo. Mi neknak lawng a chuah. Mi zei rellonak a chuah. Buainak lawng a chuah i a donghnak ahcun mah sungnak lawng kha a dongh ṭhan. Cucaah uahnak nih hin miaknak pakhat hmanh um lo ruangah lungthin tu ṭhum ko hna usih. Na rum deuhdeuh si le Bawipa nih thluachuah ka pek tiah theih law a rum lomi kha bawm ko hna usih. Thla na cam kho si le a cam khawh rih lomi pawl kha nangmah bantuk tein thlacam nun ngeih ding in thlacam kha bawm lengmang ko u. Pathian bia na theih si le a theih lomi pawl kha an theih khawh ve nakhnga ca khan toidornak te he cawnpiak ko usih. Kan comi thluachuah cu remnak sernak ding caah hmang u sih law daihnak sernak ding caah hman ko u sih. Mi uah pawl umnak ah zeitik hmanh ah daihnak um bal lo. Mi phorhlawt lawngte umnak ah zeitik hmanh ah khin daihnak remnak um kho bal lo. Mi toidor umnak lawng ah khin remnak le daihnak a um. Jesuh cu toidor nun nei caah Jesuh nih buainak chuahpi bal lo. Kha ve bantukin toidornak taktak a neimi cu remnak an chuah. Toidornak le phorhlawtnak cu an i pialkalh tuk, an i ralkalh tuk, opposite bak an si cu hna pahnih cu. Cucaah kan lungthin vialte i ṭhumh cang ko u sih law kan i uahpimi vialte ṭhum cang u sih, kan i phorhlawtpimi vialte ṭhum cang ko u sih law kan rak theih lo ruangah hin kan rak palh sualmi vialte cu fimnak tuah i lak u sih law cawnnak tuah i lak u sih law thaizing ihsin thawk in cun daihnak sertu ah khan remnak sertu ah khan si ve cang hna u sih. Hallelujah! Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Na pawng ṭumi vun chim, remnak ser ve cang van ti ta. Remnak ser ve cang hna u sih law daihnak chuahtertu si ve hna u sih. Hallelujah! Buainak maw na chuahter lai daihnak? I sinak maw na duh remnak? Cu vialte cu nangmah kut chungah na nunnak ah nawl na nei. Daihnak maw chuahter na duh buainak dah? Siknak maw na duh deuh remnak timi cu nangmah kut chungah Bawipa nih nawl an pek. Cucaah kan lungthin i ṭhum cang usih law midang caah mi lungfahtertu, mi ngaihchiattertu si loin a zawmi damtertu, a ngaihchiami lawmhtertu, a lungfahmi damtertu, a buaimi remnak, daihnak sertu Pathian fanu fapa si dingin kal hlan ve cang hna usih. Hallelujah! Kei cu remnak sertu ka duh ko timi, remnak sertu si ka duh ko timi kut thlir hna usih. Tuzan ah Pathian no. Alright, thank you. Kan dihlak te si. Alright, kan cawnpiak hna lai sile zeitin lam in ah daihnak sertu, remnak sertu kan si khawh lai. Von kal usih law remnak ser ning cang. Alright, list kan pekmi kha pakhatnak ka van thok ta lai. A buai bal lomi kan um lo ka ti cia bantuk in relationship ah damage a um dih ko. Cu bantukin nan buai tikah hmailei zongah maw tu tuzaan i sin thok in lungtong lonak, rem lonak a von um tikah number one makha salo ka nau next pakhatnak buainak nan ton fatin tein nangmah lei kap lawng in zoh hlah, amah lei kap zong in zoh ve. Try to see from other side view. Tahchunhnak maw nu le va nan i sik tikah nan i siknak a ruang hi ah a mawh ve lo cu te, amah zong cu a thinhun ve lai cu, cutin pek um ve ko cu timi hi kan chim lai. Buainak fatin te hi ruang um lo in cang bal lo. Ruang pakhat khat um peng ko. A zeitin tim yu chim awk ṭha lo, nan ton ning khan huai in khan a kal ve ko cu. Cucaah buainak paohpaoh, i siknak paohpaoh ah khin a ruang a um peng. Cu a ruang ah khin nangmah lei kap zong a si khawh, amah lei kap zong a si khawh ve. Cucaah zeitik hmanh ah nangmah lei kap lawngpi kha i lak loin khan amah lei kap zong in hmuh khawh van i zuam ve. Secret pakhat, secret cu salo nain ka tonmi chung i ka van chim ve hmanh lai maw? Thawngṭha ka chimh. Kei nih cun ka ti hnawhmi a si lo. Bawipa nih a ka pek ning tein ka chimh nain kan Khrihfabu chungin mino pakhat pa ka chimmi thawngṭha he hoih in a nunnak a sining a rak tong sual. Ka cungah a lung a fak, a thin a hung. Fak tukin a ka ti hnawh, a ṭhek a ka tuah. Zeitin ti ka va chim lem ti lai lo. Cu tikah keimah leikap in ka zoh ahcun ziah ka palh ṭung lo, zeihme amah ka ti hnawh ṭung lo tiin keimah le keimah ka hmaan ko tiin kai lak ahcun kan pahnih fak tukin i sik ding lo ta. Nain amah leikap in ka von zohpiak tikah aw taksa minung pe si cu. Cun a ruah ning tein pe keimah nih ka ti hnawh bantuk pe a lo ve cang ko cu. A sining kan hngalh ve caah keimah le kap in lungthiang te ka chim ko ti nain amah le kap in cun a ka ti hnawh timi ruah awk ning pe ka um ve ko cu ta tiin ka von hmuh piak tikah cun a cungah lungfahnak a nei ti lo. Cu tikah e ka unaupa ka ngaithiam ko. Kha bantuk ruah sual dingin ka chim sual ve tiin cu tikah kan pahnih karah zeihmanh buainak kha aa chap ti lo cu. Cucaah nu le va nan buai tik zongah fale kong zongah siseh a hleicen kannih nu le pa cu ti kan fale hi kan theihthiam kho bak lo. Zaangfak ter ko an si ve cu. Nang nih cun fel seh ṭha seh ti rumro khi na duh ko. Tahchunhnak example pakhat ka van pek hmanh lai. Nan fale kha nu le pa upa upat seh ti nan duh tuk. Nain hitin van ruat ah sianginn zong nih cawnpiak bal lo upatnak cu Khrihfabu zong nih cawnpiak lo nangmah zong nih na cawnpiak lo na fa nih hin khoika in dah mi upat zia kha a thiam lai. Aho sin hmanh in theih bal ṭung lo cu. A cucu a theih bal lomi kongpi kha mi upat na pek lo tiah khin na sik naw na zai hnawh tikah na fa a nuam ve ti lo cu. Nu le pa hna, Mirang ram ah kan fale tampi Mirang pawl le ramdang pawl nih anmah nakin upa deuh pawl nih an rak nek i an rak zawtlaihmi a tam tuk ruk an tong hi. Sianginn zong ah si khawh. Cucaah hin na fa hi zaangfak taktak te a si. A lamkip in theithiam piak khawh i zuam. Vawlei cung a nungmi a sau rih lo. Nang tu cu kum 40 na nun cang. Na fa tu cu kum hra te lawng a nung rih. A tonmi a tlawm rih, a cawngmi a tlawm rih, a theihmi a tlawm rih. Cucu upa pakhat ruahnak bantuk in perfect tlamtlingmi ah khan na ruahchan chung cu nan buai peng ko lai. Mah caah a lamkip in a zungzal in anmah lei kap in khan na hmuhpiak a hau ve. Cutin na hmuhpiak hlan lo cun nan buai chinchin lai. Nangmah na duhsak piaknak pi lawng kha pakhatnak na chia peng si ahcun ka ti duhnak maw, nu le va kar zongah cuti ṭhiamṭhiam si aw, ka nupi a thinhun ve lai cu, a mawh ve lo cu te, a thinhun ding in pei ka um ve cu ta ti bantuk maw, a hmaan lo zongah cuticun nan ruah hna lai. Pakhatnak cu a si. Cun pahnihnak, buainak a um tikah na theih haumi cu an fahnak, tunai ka chimmi ai khat ṭhiamṭhiam, perspective, anmah leikap i an i ruahchanmi na hmuhpiak hau. An fahnak, buainak a um cang ahcun a hleice in nan theih a haumi cu pakhat khat he a buaimi, chunglei fahnak a neimi minung cu ka ti tawnmi cu ti, lung a fahmi minung nih mi lung a fahter. Tahchunhnak kan chim lai. Khrihfabu ah Khrihfa upa cu meeting chungah a hawile he an rak i sik sual. A ruang pakhat ruangah cutikah ai nuam lo, thinhun lungfahnak a nei. Thinhunnak a nei bu ah inn ah a rak ṭin. Tuna i meeting i a thinhunnak kha inn a phan zong a dai lai ma? Dai lai ma? A tlau lai ma? Tlau hlei hlah e. Khai chun i meeting i an i siknak a lungfahnak kha inn zongah khin a rak phanpi khawh ṭhiamṭhiam. Cu tikah a min mai ṭha kho ti lo. Mah tikah maybe a aw zong a hrang sual a fawi te. Cucu tahchun ah nupi le dirhmun in a cucu milai upa pin in na zai tam tu cun a thinhun lio ah hnemnak bia tu chim loin cutin na ti ahcun buainak kha a karh chinchin lai. Meeting lio i thinhunnak kha phun khat, nangmah na chimmi ah thinhunnak kha a karh chin ah buainak ta. Cunak sa in cun kan pa zia hitin nai fahnak cu zei ruangah a lungfa timi kha na hal lai i na hnem hna lai cu, aw minung pe ko cu, cutin khatin tiah khan na ti lai. Cutin lo ahcun te fang takin a zual chin lai. Ministry pakhat ah kan nu zong tati khan bal ka online ah, ministry pakhat ah tu ka kong ka chimmi ka kong hi si, tu na ka chim hi he chatia biatak te ka rak i bawmhmi ka caan, ka thazaang, ka chawva tam tak invest ka tuah i ka bawmhmi ministry pakhat nih ka dawtnak an theithiam lo i fak tuk in cuticun an ministry chung an kan phuak. A ngaingai ahcun an committee zong kaa tel lo, bawmtu sawhsawh men ka si, an member zong ka si lo, lenglei i bawmtu sawhsawh men ka si mi kha an theihthiam lo caah khin fak tuk in a kan phuakmi cungah ka lung a rak fak ve. Ka ton lio ahcun ngaihchiat ngai in, a hlei in ngaihchiatnak ti nak man thinhunnak in si, thinhunnak in inn ka rak ṭin. Ka rak ṭin i ka min mai a chia, ka thin a hung, ka ngaih a chia, ka mitthli a tla. A fak tuk ruangah cu lio ah kan nu nih, a hmaan kan pa, na mawh bak lo, an in ti caah pei taite um ning si lo, lehrul bak ding si, chuat hnawh bak ding si, cu bantuk mi dawtnak theih lo, tangka tampi dih riangmang in bawmh zongah, caan tampi thlali nga ro in bawmh zongah theih lo, kha bantuk minung hna cu ṭhuat hnawh ṭhan ding tiah kan nu nih rak ti sehlaw buainak fak tuk a chuak lai. Pakhat cuti si lo le lungfah thinhun in inn ka rak ṭin ah, ziah na min hmai chia, na nupi nih kei nih zeihmanh kan tuah ṭung lo, na fale nih zeihmanh an tuah ṭung lo mi, ziah na fale cungah mi hmai na pek lo tiin a ka zai hnawh chinchin ahcun ka thinhunnak kha pakhat in pahnih ai chap cang lai cu. Cucaah nu le va vialte, u le nau vialte, zeitik caan paoh ah na umṭimi, na naihniami minung paohpaoh hi an fahnak zei ruangah a si timi te hmuhpiak khawh chung i zuam hna u sih. Bawipa nih fimnak in pe ko seh. Minung kan dihlak lungfah khawhmi lawng te kan si ko. A ruang phunphun ruangah thinhun khawhmi lawng te kan si. A tak tein buainak, lungfahnak, thinhunnak a tongmi lawng te kan si. Cu lio caan ah lungfahnak, thinhunnak a fakmi minung a si ahcun, na vapa maw, na nupi maw, na fale maw, na nu na pa maw, an dam hlan ahcun hitin mifim pawl nih an chim: hurt people hurt people an ti. A fakmi minung nih mi an fakter. A thinhunmi nih mi thin an hunter ve. A buaimi nih mi an buai hnawh ve. Si lo maw? Cu ve bantukin a lawmhmi nih mi an lawmhter ve. Cucaah nan nu a hmai chiat tikah, nan pa a hmai chiat tikah, na fale an lungfah tikah, na unau na rianṭuanṭi an lungfah tikah soiselnak lei in, mawhchiatnak lei in, sualphawtnak lei in chimh loin theihthiam piak khawh i zuam law zeidah an fahpimi a si timi an dam khawhnak ding caah bianem biathlum thazaang peknak bia he hnem ko. Cun Bawipa nih thluachuah a pek lai i a dam tikah cun punghman te normal ah cang ṭhan te ko lai. A fah lio caan ah ka ti bia si. A ra te lai. Hmailei zong a ra te lai. Atu ah nan fah lo zongah a ruang phunphun zongah fah khawh a si. Vawlei cungah hin vawlei cung cu kau tuk sual Khrihfabu chung hmanh ah pastor le Khrihfa upa i hmuh thiam lo ruangah silole nubu le nubu kar ah i hmuh thiam lo ruangah silole rianṭuanṭinak ah company ah i hmuh thiam lo ruangah a phunphun in fahnak lam hi a fawi tuk, a tam tuk. Satan nin na ralring lonak lei hoih in na thei lonak lam in a ra te lai caah pakhat le pakhat i dirkamh hna usih. Hallelujah. A ngaingai ahcun kan dihlak hi zaangfak te lawng te kan si ko dakaw. Kan dihlak te hma ngeimi lawng te kan si ko. Nang zong na nei, kei zong ka nei. Kan chimh lai. Kanmah minung cu chim hlah mu. Sertu Pathian hrimhrim a thinlung ah hma a um ve. Na hmuh khawh maw ka theih lo. Adam le Eve nih sualnak an tuah tikah, minung hna nih sualnak an tuah tikah Pathian le minung pafa sinak a cat cu Pathian nih a fale hell dang tlak dingah a kan sian lo. Cucaah a kan sian lo ruangah khin phundang a chim si le ka lung a fak tiah Jeremiah 4 chungah a chim ko. Kawlhawl in ka relmi si caah a ten na re, a ten na re, ka thin a fak tuk tiah voi li bak a chim. Zei ruangah? A mi fale harnak kan in tuar lai dingmi hi an celh ve lo. A celh ve lo, sorry. Pathian nih. Fa ngeimi nu le pa cu na theih ko lai. Na fa kha midang nih zei ruang um lo pi in zoptlaih ngai phun nih a rak in bekmi a rak bekmi hin na hmuh ahcun na lung fah lo in um kho bal lai lo. Cu tak le ko atu Kawlram ah cangmi si cu. Kawl ralkap pawl in ningcang lo mipi cungah khin fahnak an pek tikah kan lungfahnak a ruang cu minung si ve nak ah khan a si. Si lo maw? Ahohmanh kan dawtmi hna fah ding kan sian lo. Cu ve bantukin Pathian nih a fale hi vial minung harnak Satan ruangah sualnak ruang i harnak in lai dingmi kha a celh lo pinah a bia minung nih an ngai lo tikah Pathian a thinhung. Thinhunnak timi cu fahnak dakaw hma dakaw a cang cu. Hma a cang. Kan chimh lai. Na thinhunnak zeitluk ṭihnung timi maw? Thinhung ah hin zeitluk in rian ṭuan ko tiah cun na thisen kalmi thahrin ti maw si, thisen kalnak vein kha tui cu thahri ha thihri, thank you, thahri le thihri hi ka cawh lengmang. Alright, thihri, yeah. Na thin a hung tuk ah hin na thin cawl a rang ah hin na thihri a cat khawh. Cucu a tak in dakaw a cang cuahmah i cheukhat pawl unau tui caw piat de timi pawl an thimi hi an thinhunnak ruang ah si cu. Hnalong yoka thintur ngeih ti bantuk pawl hi kan chim lai. Mithin tawi pawl hi an chan a tawi. Kan in ṭhipheihmi si lo, a tak in si. Mah caah ti saram ah hin research an tuah. Mit saram zong hi a thin tawimi hi aa phorhlonmi hi chan a tawi timi ah khin saram phun nih an test an tuah i cucu lion timi chinteih le thurol timi chumkum a si leih hi ha chungchap ha chungku chungchap Bukhat kal han a thar lengmang, pakhat nih chungchet an ti, pakhat nih chungku ti, pakhat nih chukel an ti. Siseh, zapi nih hmanmi zei deuh la si? Chungku maw chungchet? Oh, Thantlang lei nih chungchap. Halkha nih chungku. Ah, okay. Sila nanmah nin te. Alright, chungku ti biafang ka van hman ko lai maw? Okay, chungku le Chintei kha research an tuah. Chintei hi a tlangpi in kum 20 hrawng lawng a nung. A ṭhawng tuk nain a chan a tawi. Nain chungkuh tu cu kum za cung tiang a nung. Zei ruangah ti ahcun chinteih cu an ti. Ai phorhlaw tuk i a thin a tawi peng. Wow tiah khin a hro lengmang peng i cu nih a chan a tawiter i chungkuh pawl cu an nun an nem i pakhat khat a ra le cang kan a lu le a ke kha a phawt kan ti lai maw zei si a hong sorry a phaw salo a hong sama zeitin a sia a phaw e a hakmi pi kha a hong salo ti siseh a phaw a phaw chungah a kut a ke ai thup cu amah le amah oh mitha derte ka si zeihmanh ka si lo kei tu cu ṭhawnnak ngeih lo ka ti caah khan a lungthin ai ṭhumh tuk ah khin cuticun anmah anmah nih chimmi bia si maw cucaah hin ani chumku pawl cu an chan a sau tuk ah kum za le kum 20 cung tiang i an nun khawh ti Hoi mino pawl nan theih deuh lai chungku kum zeizat an nung kha za kul long salo nan thei ma How many years the turtle can live? Nan thei lo maw? 200? Ya ya. Kum zani hrawng si za le kul ka palh mi si a hmaan. Kum zani hrawng an nun khawh. Le zei ruangah ti ahcun an lungthin a nem a ti. Cucaah tu minung zong hi von a tak te sim. Mithin tawi pawl mi ua pawl hi an chan tawi deuh ko. An zawnnak zong a tam. Si reality kan chim ṭhan manh lai. Sizung nan kal. Ka lu fah, ka ṭang fah, cuka fah, hika fah nan ti. Sibawi te nih na zawtnak an hmu kho lo. Zei zawnnak man na nei lo an ti. A si lo e, ka dam lo e, ka fah ko e ti. A hmaan. Fahnak na neihnak a ruang phun hnih. Cucu mi dawt na thiam lo, mi ngaihthiam nun na nei lo, na thin a tawi ah hin na taksa chungah hin fahnak a um peng. Mi thin tawi pawl an lu fak peng te lai. Mi dawt thiam lo pawl an ṭang fak peng ko lai. Mi ngaihthiamnak ngeih khawh lomi pawl cu an thisen chungah maw a kal ning hmaan lo cu. Cucu a tak tein thintawinak, thinhunnak nih effect a cangmi. Cucu a ṭhihkhaihmi kan ti le taksa pum tiangin. Cucaah pei thin a hun tuk ah hin kan thihri pawl a fate pawl a cat khawhnak a si. Ṭihnung takmi a si. Mah ruangah a fakmi minung cu kan dihlak tein minung chim lo i Pathian zong hi minung kan sualnak ruangah minung cungah lungfahnak a nei. Amah Pathian hrimhrim hi a thinlung ah hma a um ka ti tu na. Kan dihlak tein hma ngeimi lawngte kan si chungah hma an ummi lawngte damlonak lawngte si caah a ngaingai ahcun zaangfak ding dakaw kan si cu. Cu bantuk lam in von zoh law kei zong cu lam in ka nupi ka zoh, ka fale ka zoh, ka unau ka zoh, nangmah kan in zoh tikah sual phawt kan sian ve ti lo. Hi tluk in na fa cam hmanh ah khin von i phomh chap ding si ahcun tang ti le lo cu zaangfak te na si. Mah caah nan nu hi vale vialte na zaangfak te si. Dawt ko. Nupi le na nan vale zong hi anmah le tawk te ah san an tlai lo nak an nei ve ko lai nain anmah le tawk te cu san an tlainak ṭhatnak tampi um ve ko. Laipa le pawl hi khi ane check a timi maw tu chung kan van lang te ko aman nupi le dawt an thiam lo ti bantuk pawl maw ya tak te si ve ko mah zawn ah cun tawi te lawng si second 30 hrawng maw lai nu le pawl lai pa na vat mi cu va ngeimi van that lo van chiat mi cu na tel bak ve te ka ti tawn ve ko aman tuk zei ca ti ahcun lai pa le nih lai nu le hi dawt zia an thiam tuk lo dawt lo ti si loin dawt zia an thiam lo a laih thei tuk lo mah caan lai nu cheukhat pawl cu an inn a puan tuk nak an zai cu mirang va le an zoh kawl pawl an zoh tikah kawl pawl nih cu nupi le dawt an thiam tuk cu mirang pawl cu an nupi le dawt an thiam tuk cu maw a laih an thei tuk cu khakhan van zoh ei kan pasal le hi kha bantuk si ve hna selaw a ṭhat ning cu aw an ti hna i cuticun an pasal le chambaunak ane chiat kha an von hmuh ve tikah an lung cu tlin lo. Mah ca Lai nu pakhat nih chimmi cu ai Lai pa ka vatmi hi cu maw thingtan bi vat bantuk i si ko ti. Thingtan pi he ka um ṭi bantuk si ko ti. Ei caan ah ei te lai thaw le thaw lo zong chim bal lo ti. A paw khim lai le a kut a ṭawl lai le kheng chia tak lai le va ṭhu top lai le. Rianṭuan thawh caan ah cun chun cu ka rawn piakmi te kha a lak lai le a va kal te lai le rian a va ṭuan lakha chuan in lakha a chuahmi a ka pek lai le inn chungah zeidah um ti zong theih lem lo buaipi lem lo amah um te um le hna ngam ve hna ngam maw si lungdai maw si hrut maw si theih hlah ai amah chim ning bia ning te ka ti bia si le makhalei von zo ahcun kan pa le pawl hi chambaunak ane che an nei a lo nain hiti te ṭhatnak le von ruah piak hmanh u maw zo lo nupi le dawt an thiam lo ngai nain holh thiam lo bu ah khin Laitlang te sin Malaysia siseh Delhi le siseh atu bantuk Mirang ram ah an rak phan holh thiam lo nain chungkhar nupi le fale cawm i hi dirhmun phan ding in an i zuam i fimnak phun khat ko si ve cu upat pek phu bak an si ve. Anmah le tawk tein Laitlang zongah catang sangpi an kai lo nain atu nihin ni tiang i family homeless dirhmun phan lo dingin dirkamtu hi nan pa le ko si cho. Upat pek dingmi thil tampi um ve ko. Khrihfabu tampi ah evangelist cheukhat pawl cun thlacam lengmang mi nu cheukhat pawl hi pastor te Khrihfa upa te an rak soisel tu fak tuk in kei nih cu hiti ka van hmuh ko. Tu nan mah bu zong tahchunhnak ah a liam ciami 2006 nan rak dir kha ka theih lo. Zeitik kum a si? Six, okay. 2006 nan rak dir kai sin von zoh law nanmah le tawk ten upa pawl anmah le tawk ten an rak tuannak thawng na ko atu 2024 ah hi bantuk ka dir khawh ve nak si ko cu. Rak tuan hna seh law hi vialte um lai lo cu. Hlawhtlin lo na um ve ko lai i chambau na um ve ko lai na khat lei ah an rak teimak na tampi um ve ko. Cucaah hin ṭhatnak zong um ve, ane che ata che ti um ve. Anmah le tawk tein an von i zuammi ah ka chim duhmi cu nan pa le cio zong cu zaangfak te an si ve ta ko. A ba tukmi an si ve cang atu hi. Va le zong nan ba, nupi le zong nan ba, nupi le bang cu va le nakin an ba deuh. Lainu le pawl zaangfak tak na si va le hna. Zohhmanh u, rianṭuanmi Lainu le bang cu rian an ṭuan. Inn rian a si, company rian a si. Company rian ṭuan chun ni tla nihlawh a va ṭuan i inn rak ṭin ah ai din kho lo. Rawl a chumh hau, inn thianh hau, thil suk hau, fale zohkhenh hau, a rian a tam tun overtime ti ko seh. Lainu cheukhat i kei ka hmuh ning ahcun zei he an lawh ti ahcun nihlawh um lo sal rian ṭuan bantuk an lo cu. A si ka ti lo, a lo ka ti. Cu tluk in family cungah teimak ngai in vale cungah fale cungah an thazaang an chuak, an i zuam, zeitluk in an bat lai ning maw? Cu zong cu vale cheukhat nih lawmhnak bia zong nan chimh lo nan nupi le cungah. Dawtnak bia zong nan chimh lo, thapeknak bia zong nan chimh lo. Zaangfak tak te an si cu. Cu chap ah sual nan phawt dih ko hi. Cucaah nan nu kha van ruat hmanh zaangfak te a si ka ti bia si. Vawlei nin pekmi bawa timi maw nunnak nin pekmi retheihnak thilrit kha a phorh ngai ve. Cuticun fahnak phunphun a nei ve, a ba tuk cang ve. Pakhat le pakhat nu le va ka zongah kan fale sin zongah von zoh sulaw ah zaangfahnak mit au in von zoh law dawt cang hna usih, i bawm cang hna usih. Hallelujah. Cucaah mino hna nan nu le nan pa zong khi an ba tuk cang. Nan duhmi lawngpi kha nan zoh lengmang in nan nu nan pa ruangah phundang ka chim si ahcun your mom and dad, they sacrifice for you. The reason why you're still alive because your parent, they are so tired. Mino vialte ca ka ti bia si. An ba tuk cang. Dawt hna u na nu le na pa kha. Cucaah theihthiam piak hna u sih pakhat le pakhat. Mah ruangah tuzan i sin thawk in sual phawtnak lei si loin dawtnak le zaangfahnak te he kan dihlak tein hma ngeimi hma a neimi lawng te kan si. Kan dihlak te fahnak ngeimi lawng te kan si. Kan dihlak te a bami lawng te kan si cang caah i dirkamh hna usih, tha pe hna usih, support pek hna usih, lawmhnak bia, thapeknak bia, dirkamhnak bia, daihnak sernak bia, ṭhatnak caah i zuam cang hna usih. Hallelujah! Na pawng ṭhumi von chim ta voi khat te buainak chuahpi ti hlah, a za tuk cang va tiah. A za cang, a za tuk in kan kanmah le problem cu a za tuk cang, right? Daihnak tu chuahpi cang hna usih. Hallelujah! Lawmhnak tu chuahpi cang hna usih. Hallelujah! Lungtak tein na pawng a ṭhumi hin nu a si ahcun ti ah nan pa hi zaangfak te a si, dawt cang ko tiah na ti lai. Pa a si ahcun nan nu hi zaangfak te a si, dawt cang ko tiah khan cuticun nan ti lai. Mino nan si ahcun na nu le na pa kha zaangfak tak te si, zaangfak te si ca dawt cang ko tiah pakhat le pakhat a tlawm bik minung pathum tal nan chawnh ta hnu lai kha. Von chawnh ta, von chawnh ta, nan pawng ṭhumi kha nan pa hi zaangfak te si, nan nu hi zaangfak te si, na nu na pa hi zaangfak te si, dawt cang hna u si. Hallelujah. So mah caah tunu hmailei zongah buainak a ra lai lo kan ti lo, i siknak a um lai lo kan ti lo, a um te lai. Cu tikah nan theithiam cang lai. Aw, a mawh ve lo cu ta timi khi theithiam piak a hau timi pahnihnak ka van chim duhmi si. Cun buainak a um tikah pathumnak ka van chap piak duhmi cu number 3, zaangfahnak te three, buainak a um tikah never ever defend yourself and blame others. Midang kha sual va phawt hlah. Nangmah le nangmah kha i phenh tuk hlah. Tlawmpal ah hi a dihlak te kha list kan pekmi kha keimah nun ka tonmi kha sorry, experience ka tonmi chung pakhat te exam ka van pek hmanh maw. A ruang cu minung tampi cu buainak le isiknak kan chuah tikah hin a zungzal in a si peng ko. Kanmah tu kha a sual lo bantuk ah kan i chiah i midang tu sual kan phawt kan hman ngai cu. Cutin na tuah chung cu remnak na ser kho bal lai lo. Philh hlah, tuzan kan cawnmi hi zeitin lam in remnak kan ser lai timi a lam kan cawnpiakmi a si. Zeitin ah daihnak kan ser lai timi a lam kan cawnpiakmi a si. Nangmah le nangmah sual nai phawt lo, sorry, nangmah le nangmah ka sual lo ti phun khan defend na tuah chung cu nu le va kar ah khin zeitik hmanh ah khin remnak taktak a chuah kho bal lo. Defend na tuah timi a sullam cu ka palh lo na tinak si. Ka palh lo na tinak sullam cu khatlei minung kha na palh tinak kha si ko cu. Sual na phawt caah remnak taktak a cang kho lo. Cucaah never defend yourself when the relationship, when you have a conflict. Oh, keimah zong ka palh ve ko, keimah zong ka chim ve ko ti tu khan i lak law, cutin cun remnak ser a fawi deuh lai. Cun cucaah khin hi pawl kha cu lungthin chung i i ral ding in theih ding in khin a si. So atu cu a tak in remnak zeitin kan ser lai timi kan chim lai. Number palinak, fimnak na ngeih hau. Cucaah Pathian sinah fimnak hal. Nan buai lai lo ka ti lo. Buainak a ra tikah zeitik hmanh ah philh hlah. Bawipa sinah fimnak hal. Bawipa, remnak, daihnak ka ser ṭhan khawh nakhnga biachim zia thiamnak fimnak ka pek. Ngaihthiam khawhnak ṭhawnnak ka pek. Theihthiam khawhnak ding ca ka thlarau mit ka awnpiak ve ko tiah Pathian sinah fimnak hal. A halmi cu Pathian nih an pek hrimhrim lai. Tuzan zongah Bawipa nih a ka pekmi fimnak chung ihsin kan cheuh cuahmah mi a si mu. So mah caah buainak a ra tikah i theihthiam lonak, i muhthiam lonak, i siknak, i elnak a ra tikah a zungzal in Bawipa sinah fimnak hal ding philh hlah timi a palina chim kan duh. Cun a pangana a biapi cemmi cu nangmah nih hin na thawk hmasa hau te lai. Remnak ser na duh ahcun mi hngak hlah. Tahchunhnak, ngaihthiam nawl a hau ahcun na palh pek ah, palh lo pek ah nangmah nih remnak na ser hmasa lai. Buainak um cang nu nu ahcun ka ti bia si maw? Nangmah na sual zongah, sual lo zongah, na dik zongah, dik lo zongah, zeikhum sia nangmah nih na thok lo ahcun daihnak sertu remnak taktak na hmuh bal lai lo. Atu nu le va tampi hi nan ton cang ko lai ka zum ko. Nan i sik tikah na ka chawnh hmasa lo ahcun kan chawnh ve lai lo ti phun in khan nan um i cheukhat cu nithum hna nan i chawn ti lo, cheukhat cu zarhkhat hna nan i chawn ti lo, cheukhat cu atu tiang ṭha te an i chawn kho ti lo. Nu le va cheukhat karah, nu le pa le fale karah ngaihchia ngaimi cu a fapa nih a pa cungah a lungtlin lo. Cutikah a lungfah. A pa zong nih ṭha tein remnak ser lo caah a fapa nih a timi cu chon na ka duh ahcun ka nu sinah chim, ka nu nih rak ka chim seh ti. Cu tluk bang a fa nih ti cang. Cucu kum ruk a rau cang dakaw. Remnak ser lonak nih chuahmi sunghnak a si. A um, a um. Tak tak ahcun te kan dihlak in co kan duhmi cu i daw le i rem tein nuam te khuasak ṭi, pakhat le pakhat i dirkamh, tha pek i chungkhar nuam kan duhmi a si. Cu bantuk a si khawhnak ding caah cun ka ngaithiam ko, ka palh e timi biafang kaa khat te chim ni kha rak aw cheukhat cu an chim aa harh tuk, an chim duh lo cu. Cucaah pe atu tiang ah remnak taktak, daihnak an ser khawh lo. Mah ruangah Pathian duhning tein hmailei ah buainak a ra tikah cu buainak na daihter khawhnak ding caah cun nangmah nih thawk hmasa, nangmah nih cawlcangh hmasa, nangmah nih karhlan hmasa timi kha a panganak ah cawnpiak kan duh. Na pasal kha hngak hlah, na nupi hngak hlah, na fale hngak hlah, na nu na pa hngak hlah, mi kha hngak hlah, nangmah nih tuah hmasa ko. A tuah hmasa mi nih thluachuah nan co hmasa te lai. Hallelujah! Mah le thluachuah hamzia thiam hna usih. Lai kan pet than hna lai. A paruknak ah khin cu bantukin na cawlcang tikah khin lungthiang tein na sining kha cohlan dingah na palhnak kha chimh ngam dingah i nautat hlah. Honest and admit your mistake. Zeihmanh defend tuah lo tein ka pal ve ko, ka chim hnga lo ding ka chim caah a si ve ko na mawh lo, kei zong hitin ka um ve caah tiah na cohlan ngam ding a si. Si lo maw? Palnak man i na tuah ngam ahcun pasal ti law ralṭha tein na sining kha i thu bak hlah, chim bak ko timi te khi a paruknak ah chim kan duh. Cun a ruang cu ti minung tampi cu remnak kan ser an ti ṭung i buainak um hnu ah hin ka palh ko ti kha chim lo in khan sual le mi sual an phawt ko cu. Hitin na tuah ruangah, cutin na tuah ruangah tiah khan mi kha an soisel. Cun a tax a tuahmi hna zong an um rih cheukhat le bang cu. Cucaah a zual chinchin, a zual chinchin timi theih ding in chim kan duh. A pasarihnak ah cucu a pasarihnak ka van peh lai. Remnak nan ser tikah lungthiang tein le fimnak in dawtnak in bia nan chim lai. Bible kan van rel piak hmasa ta lai maw? Cucu Phungthluk bia a ngan 12 relnak 18 ah khin Phungthluk bia a ngan 12 zaangfahnak te relnak 18 kha van ka kah piak hmanh law. Ruahsat loin oh so si lo an i mat dih lo. Phungthluk bia a ngan 12 relnak 18 nak ah ruahsat loin chimmi bia nih cun zeiti nam chunh bangin mi a chunh. Sihmanhsehlaw mifim bia nih cun hma kha a damter. So, na biachimh ruangah naam bantukin khattelei minung na fahter khawh. Khattelei minung ka ti ah na nupi zong si khawh, na unau zong si khawh, na nu na pa zong si kho, na pasal zong si kho. Na bia ruangah fak tuk in a nunnak ah a thinlung ah nam chun bantuk a fak bantukin na bia ruangah a fak tukmi a zawmi minung zong a damter khawh. Sile zei bantuk phun in dah biachimh nan duh? Cucu nangmah duhthim si te lai. Mihrut bantuk in maw ruahsat lo in maw bia na chim lai? Laimi tampi hi kei zong ka rak i tel bal ve. Biachimh kan i foih tuk. Ruah lem loin sullam ruah lem loin kan thluak in a chuakmi popo kha dakdak de bia hi kan i thlak fawi tuk i kan chimh tuk. Zeihmanh ṭhatnak hlawknak a um lo. Khanakin a zualmi nu le va kar le relationship kar ah hin ruat bak loin bia na chimmi bia kaa khat te nih hin na chan chung amah he i hlat dingin a cangter khawh. Cun ti ralrin kan pek lai. Taksa fahnak nakin lungfah hi ṭihnung deuhmi a si. Taksa fah hi cu chikkhat ah dam ṭhan khawh. Tahchunhnak ah a kan bengh, nu le va i siknak ah seh, a kan fahpi ko nain second pathum a rau lo, a dam ṭhan. Nain biafang pumkhat pumhnih te ruat bak lo na chim ruangah second pahra si lo kum hra chung kum 50 chung ngaihthiam khawh ti lo in khan a cang khawh. Na, na bia hi naam nakin a zum khawh timi hi nai ralring hau. Cucaah biachim i foih tuk hna lo usih. A ngaih lei tu ah i foih deuh hna usih. A chim lei tu ah cun khual hnuar deuh usih law fimnak bia deuh hi chim deuh hna usih. Hallelujah! Na pawng ṭhumi von chim ta, na biachim i ralring cang von ti. Mirang nih an timi cu choose your word wisely an ti. Na bia kha Ṭha tein a hmaanmi bia kha thim ko ti. Ruat sasai loin bia chimh tuk ti hna lo usih. A hmaanmi bia kan chimh lai. Bia thlum, bia nem, bia dawh, bia ṭha, dawtnak bia lawng kan chim hna lai. Hallelujah! Cucaah kan bia ruangah naam bantukin mi kan chunh khawh bantukin kan bia ruangah a zawmi zong hma zong kha zei khawh a damter khawh. Cucaah tuzaan i sin thawk in mi fatertu biachim si loin mi damtertu ah khan si ve cang hna usih. Hallelujah! Cu bantukin mi a hma a dam lomi zong damtertu bia chim duhtu na si ahcun kha bantuk bia chim na duh ahcun ti dawtnak in na chim hau te lai. Efesa ngan pali relnak 15 ah hitin a chim zaangfahnak tein Efesa ngan pali relnak 15 kha vun kah piak ṭhan law. Efesa ngan pali relnak 15 ah kan dihlak te vun rel ṭi hna usih. A si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lam kip in kan ṭhan awk a si a ti. Kai lawm. Kan nih cu dawtnak lungthin in bia biatak kha kan chimh deuh awk a si a ti. Dawtnak in bia na chimh lo ahcun te a sungtu hin nangmah na si lai. Ruahsat lo in tiah khan ka van ti tikah nu le pa tampi nih kan fale sinah maw kan pasal le sinah maw rianṭuanṭi hawi hna sinah maw lungton le cangka in lungtlin lo cangka in kan hro kan zai kan si awhrangpi in kan chim kan au hnawh kan fale sinah khi kan chim lai ṭha te ngai nu le pa na au hnawh tikah na fa nih hin khatalei minung nih fa silo midang nih hin na bia kha a thei ti lo na biafang kha a theih tak lo a cinkenmi cu emotion in thinhun ngai in na chimh na timi lawng kha a cinken cang zei bia na au timi a thei ti lo ka nu nih a ka au hnawh ka nu nih a ka sik hnawh ka nu nih hin ka cungah cuticun a um tiah a ka daw lo ti tu in an cinken Cu tikah ṭhatlo ngai in an in hmuh cang. A sual tukmi bantukin an theih cang. Cucaah zeidah cawnpiak kan duh ti ahcun awhrang in chawnhnak nih miaknak pakhat hmanh a chuah lo. Na fale na au deuhdeuh, na sik deuhdeuh ah na bia an ngai lai ti ruat hlah. An in tlaihchan lo chinchin a si. Cucaah awnem te he chimhrin khawh i zuam u. Awhran i aunak nih hin nun a sersiam hlei lo ka ti duhnak maw? Dawnnak le awnem tein chim u. Bia ṭhalo chimmi nakin te bia ṭha, bia dawh, tha peknak bia tam tu chim u law an caah le khatalei minung kan dawtmi hna ca hi relationship i kan umṭimi pawl hna ca i hlawknak thluachuah van luhpimi bia tu chim hna usih. Relnak 29 khi von ka piak hmanh. Efesa 15 kha donnak bia chim a ti relnak 29 ah von rel ṭi hna usih. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanlu a pehtu ding bia lawng kha hmang u te. A hmaan tukmi zeihmanh chap a hau lo, fian awk zeihmanh um lo si lo maw? Bia nan i ruah tikah thluachuah van luhpitu bia, ṭhatnak a chuahpitu bia, bia ṭha nan chim lai, biatak nan chim lai, bia dawh nan chim lai, hmurka thlum tein, awnem tein nan i chawn hna lai. Hallelujah! Na aw kha tlawmpal te von ṭhum deuh cang ko. Laimi hi kan khi a sang tuknak ah hin ṭhumh kan thiam ti lo hi. Laitlang ah kan lem cang cu. Au lengmang, hro lengmang. Inn zongah ka fa rawl kan ei lai ti na au. A ra lo. Ka fa rawl kan ei lai tiah a ra duh lo. Ka fa rawl kan ei lai. A ra lo. Cu bantuk fa. Rawl kan ei lai nan thei lo maw? Na vot au cang. Na au hnu lawng ah khin na fa kha a ra. A ra tikah nang zong nih an lem ve i hi hna pawl hi awnem au ah a nga lo ti phun an nai lak ve i na au peng i na fa zong cu na au hlan lo cu ra ai tim ve ti lo. Nangmah nih na tuahmi si ma kha. Cucaah na pawng ṭhumi kha van ti dah. Na khi tlawmpal te von ṭhum deuh ca. Lower your tone. Tlawmpal te kha von ṭhum deuh cang law. Awnem te he chawn pakhat le pakhat chimh khawh i zuam hna u sih. Nu le va zong cu awnem te chawn lengmang ko. Fale zong cu awnem te chawn lengmang ko. Zei paoh te hi a kan lem ta ko. Aw hrang in na chawnh ahcun an lem ve te lai. Awnem in na chawnh lengmang ahcun an lem ve te ko lai. Cucaah nan bia ruatmi pawl hi thinhun phun in biahrang ruat sai lo in sullam nei lem lo in ti bantuk negative bia pawl chim lennak sa in cun dawtnak bia, thazaang peknak bia, dirkamnak bia, bia ṭha, bia nem, bia thlum, cun thluachuah vanlupitu bia lawngte ruatṭi hna u sih. Hallelujah! Cu he pehtlai in tuna ka chim bantuk remnak nan ser tik zongah nan i buai hnu ah ka ti bia si maw, remnak nan ser tikah a pakhatnak bik na hngalh dingmi hi a zungzal in na khi na aw kha ṭhumh ko. Nu le va kar zongah maw fale he sinah ṭhumh ko. Ka dawt, ka ngaithiam. Kan i si sual a hmaan, na lung kan fahter sual. Cucaah na mawh lo, na thinhun ko lai. Kei zong mi chambau ka si ti tu in maw khan nanmah le tonmi buaina he pehtlai in khan na aw kha nem tein khan zaangfah ngaihthiam nawl ko, i nautat duh hlah. Khakha mifim si. Khakha thluachuah hmuhnak hram a si. Hallelujah. Cucu remnak sernak ding ca i kan chimmi cu si. A donghnak bik pakhat te ka van chim la ka van ti tir cang ko lai maw. So a pariannak tu cu buainak a um tikah, remlonak a um tikah fix the problem, not the blame. A herhmi tu tuah hmasa. Ka nolh ṭhan lai. Buainak tu kha remnak i ser hmasa. Cucaah Jesuh nih a chimh a kan cawnpiakmi ah nan unau hna in nan i si tikah, remlonak a um tikah, biakinn ah nan kal i raithawinak pek nan i timh ah hin na raithawinak kha chiah ta ko a ti. Si lo maw? Na unau he khan zei va tuah hmasa ti? Remnak ti. Zeicahtiah nu le va i sik bu in Pathian zalawng te lungtak te thangṭhat khawh si lo. Innchungkhar buainak um ko bu ah zeitin hmanh thlarau kan kal han kho lo. It affect every area of our life. A ngah lo. Cucaah a herhmi kha kan tuah hmasa a hau lai. Family problem kan rem hmasa a hau te lai. Nu le va problem kan rem hmasa a hau lai. Na lung an fahtertu, buainak na rak ton balmi, na lung a tlin lomi pawl kha cu cu remnak i ser hmasa. Atu kan cawnpiakmi vialte kha kan nun ah ka tonmi he khan a dihlak in huap in tatti ka von khaan hmanh lai. Voikhat cu kan nuva kar ah buainak ngan pah ka van ti lai maw a um, Pathian rian kan ṭuan hnu ah a si. Laksawng ka hmuhmi chawva hi amah ka tlaihter dih ko, kan nu kha ka pek dih. Cu hnu ah cheuhra cheukhat kan pek, cun hmailei ca tiah tangka kan khonmi a um. Cun a tawi zong kan van chim ahcun Bawipa ca cheuhra cheukhat kan chia kan pek colh i kan hmuhmi chung ihsin cun kan hmailei caah emergency caah a herh tikah khin hman ding ah tiah kan fale ca tiah a dang te khonmi number kan nei. Cucu a tangmi cheukua chung ihsin cheukhat kha kan khon ṭhan. Cu hnu ah khan mission caah tiah khin Pathian rian kan ṭuannak caah tiah khin a dang tein kan chiah ciami zong a um fawn. So mah tikah hi bantukin Pathian rian kan ṭuannak ah hin ka nupi nih cu tluk piin a ka thlakpi lem lo ka ti duhnak cu a si. Keimah nih ka duh zat in ka kuat tawnmi kha a si. Kawlram lei zong ah si, atu zong mission kan ṭuan cuahmah, home lei zong ah ka ṭuan. Kanmah The Grace Ministry zong ah kan i pehtlaih i kan ṭuan cuahmah. Cun Malaysia zong ah siseh, a herh ning tein ka cawmmi hna, siang ka kaitirmi hna a um. Kan nau le Malaysia ummi tete pawl zong, ka zohkhenhmi tete pawl zong an um. Ti bantuk pawl kha tangka hmannak tampi a um. Voikhat cu hau khuika ram ka van langhter lengmang, kan Pathian rian kan ṭuannak ah tangka kuat ding kong kan nu kha ka hal i ka dawt ah tangka kuat a hau i cucu kuat ko usih law, ah a ṭha ko kan pa tiah a van ka ti. Sile zeizat kuat a ṭha lai tiah cun tangka thlen ning te a thongkhat hrawng si ko seh tiah kan hna tla. Cutin cun thongkhat kuat ding tu ah kan pahnih te hnatlak i ka van ruah ṭhan i a hnu deuh ah ah thongkhat cu tlawm deuh va ka ti. Keimah kut cungah Pathian rian kha bantuk ṭuannak ding caah a dang tein chiah ciami tangka kha a um ko cu maw, kan family ca i budget kha si loin mah chung ihsin keimah nawl tein a dang thongkhat ka chap, double a van cang ka ti lai cu. Cutin cun a poi lem lai lo tiah kai ruah. A ruang cu tu hlan zongah Kawlram i Pathian rian ka ṭuannak siseh, Malaysia siseh, ram dangdang i ka bawmhmi pawl ah hin kan nu nih a ka zum caah khin ka kuat lengmang mi ah hin a ka theihpi caan um theihpi lo caan ai puaisak lem ti lo ka ṭuanmi rian a si caah khan nan ma cu tantu cu tangka ka von kuat i receipt ka von pek tikah ka receipt le ka phone tang ka kuatmi kha cabuai cungah a um. A von zoh tikah ziah kan pahnih thongkhat tiah hna kan tlakmi ziah nangmah nawl tein thongkhat na chap ti tu khan in ai lak a thin a hung cang. A thin hun i zan ah khan mileng kan nei rih, mileng kan nei lio cu chim lo, mileng um ti lo, kan pahnih ti lo tang ra tuah mission pa va ti cha. Nu pawl hi nan lung tluan chan ahcun ka dawt nan ti. Lungton ti lo ahcun mission pa a khi hman ti lo. Kei nih cun tu hlan zong ah khan tuah tawnmi a si caah khan a poi lo ah khan kai ruah i cun pumpak ca hmangmi zong si fawn lo, cingra ruachan pawl kuanmi le si fawn lo, Bawipa rian ah khan a herhnak zawn i ka hmangmi si fawn. Cu pinah mission ca i kan chiahmi budget chung ta a si fawn tikah kuat ding ṭhiamṭhiam si lo, a poi lo tiah ka ruah. Nain amah lei kap in ai lakmi cu keimah nawl keimah he na tlak ciami cungah thawngkhat timi na tlak cungmi cungah nangmah nawl tein a dang kha naa chap caah anih nih ai lakmi cu nu le va a thli tein i theihter loin honest loin khan a thli thup tein rian na ṭuan ruangah hmailei ah zeitindah kan zumh kho ti lai ti kha amah lei kap in ai lakmi si cang. Cu tikah cun amah lei kap i chim ahcun a hmaan. A ruah ning lei kin chim ahcun zeicah ti ahcun nu le va i theihter loin a thli tein nangmah nawl tein na pek ti kha a si. So a um fawn cun Lainu Laipa tampi kanmah US ah ka hmuh lengmang mi a nupi theih loin a thli tein a va pa nih cingla rualchan pawl tangka a kuat ti bantuk pawl. A pasal theih lo ding a thli tein a nu le pa Laitlang i ummi kha 50 maw 100 maw kuat ti bantuk an um cu nu le va kar ah khin kan theih lengmang mi a tam ngai cu maw nanmah chung zong i um khawh ko chim awk ṭha lo hi. Cu bantuk cu rak hmang hlah, a ṭha bak lo. Nu le va kar lakah theih ṭhan ah cun lungfak bak si cu maw. So kha bantuk kha atu i kan tonmi kha a lo cang cu tuna ka chim bantuk in ka nupi nih thongkhat kuat dingmi kha a hnatlakmi ah keimah nawl te ka chap tikah cun nupi le theihter loin a thli tein tuahmi bantuk a lo tikah amah leikap in ai lak ah cun a maw bak lo, thinhun cang. Nain keimah leikap in ka von zoh ve tikah kha bantuk pawl in midang pa le pawl bantuk in nu le pa thli te kuan nupi le theih lo in si ṭung lo, atu cu ka nu ka pa ca si lo, ka cingla ruachan ca si lo, Bawipa rian caah a herhnak zawn i ka pekmi a si. A poi ṭung lo, kan family budget chung ta zong si fawn lo, mission ca i kan chiahmi chung ta si ko cu, poi lo e ka dawt a tiah fawi tuk in ka von ti. Ka palh lo ti le ka von lak ve. Ani nih cu a si lo, hi man in zum awk tlak lo si cu zeitin a hmai le kan kal ṭi khawh lai, kan a ngah lo tiah khan a von chim cuahmah cu a bia a khi kha a sang cang cu. A khi a sang, kei zong ka khi sang ve cang. Cuticun kan i si. Mah kong ruah khan kan i si ti nak hmanh in cun anih lei kap in cun keimah theih loin a thli tein a tuah ti kha a thinhunpi nak si. Keimah lei kap in cun ziahme pumpak ca ka hmangmi si ṭung lo timi khan kai lak ca a poi lo ti le kai lak i kan i palh ve ve lo ti khan i kan i lak i cu kong ruangah mithmai ṭha kan i pe kho ti lo. A ka chon kho ti lo, a ka chon huam ve ti lo. Cu ve bantuk kei zong nih ka palh ve lo ka von ti i kan i chon kho ve lo. Zing pumpluk chungpi cu nu le va nan thei ko lai, sik cang hnu ahcun mah tikah chun i tlak bak hi si ko. Ani coka ra ke inn pi ah ka kal. Cuti cu inn ah khan ka va lut ah hin ani kha khi dum le ah ka zam tak. A hrial bak in kan i hrial cang. Ton duh bak lo. Ka fapa a rak tlun. Kan i chawnh lo timi kha a thei. Ka nu, ziah ka pa he nan i chawn lo ti khan in ka fapa nih a ti cang. Ah, na pa kha a zia a hman lo. He's not honest enough a ti ve. Sual phawtnak va chim. Ka von thei tikah ka thinhun chinchin. Zia me ka honest lo le Bawipa ca ka pe ko cu kha bantukin fale sin ah chim hlah ti kai lak ve. Kan i si chinchin. Kan i nuam bak lo, ai nuam ve lo, kai nuam ve lo. Cutin cun dihtir ahcun macu kong te ruangah pehzom in kan pahnih karah remlonak buainak a ngan chinchin cang lai. Mithmai ṭha pe kho ti le lo. Khua ka ruat i cu kan i lo ihkhun cu ka phan cang. Ah chun i tlak cang hi. A si kho lo. Hitin ka kal peng ahcun amah zong ai nuam lo, kei zong kai nuam, kai nuam bak lo. Rawl zong kei kho ti lo. Ka rawi ka zong thaw ti le lo. Chun tlak ei bak ve lo. Cucaah remnak ser hau ka ti. Tunai i kan cawnpiakmi vialte kha a si. Aw, a mawh ve lo cu ta. Amah lei kap in khua ka ruat piak ka ti bia a si. Ka cungah a thinhun bantukin a chim ning tein he is not honest. Lungthiang tein a um lo, a thli thup tein a tuah ti a chim ning tein pe ka lawh tak ve ko cu. Cucaah ka cungah a thin a hung, a lung a fak, a mawh ve lo tiin ka von theithiam piak. Mah ruangah khin amah sinah ka kal tikah kha ka dawt, kan i si a hmaan. Kan i siknak a ruang cu hitihin a si tikah keimah zong nih keimah leng kai lakmi cu a thli thup tein ka tuah si ṭung lo tu hlan zong ka tuah tawnmi si ca cutin khatin tiah biadang tampi zong a chimchimi um ko mah hlan ah khan kan i elmi tete zong um ve ko khi Pathian nih kan ṭuan ka hrawng sin thok kan van chim ṭhan a hau cu maw cu ruangah kha ruangah defend kha ka rak tuah hmasa ta cu zong cu a work out bak lomi kha si cucaah zeikhum sia ka daw buai ka duh lo sik ka duh lo ka duhmi cu dawnnak a si ka duhmi cu thazaang pek na ka dirkamh cucu a si nain cucu ka duhmi kha biachimh ka thiam lo ruangah ka zumhnak na ka dawi kho lo peknak lei ah na tha der ti bantuk pawl zong kha ka chimh chihmi te chun ni lai lo ka ti bia si kan i buai lio khan a telmi biafang pawl kha a um cu amah kan nu hi online ah tati tampi a khanmi tete pawl um ko nain khatalei ah hi bantukin biatak te ka rak kal hlanmi ah ka zumhnak a ka dawi khawh lomi a tam tuk amah zong nih ti ko cucaah khan anih kha fahnak a lak chinchinmi cu cuticun na zumhnak ka dawi kho lo nangmah tlung ka zum ngam lo tiin nai lak i na ka nek chinchin ti kha ai lak chinchin ve ka ti khan buainak pakhat in pahnih kha ai chap cang cu khakha bia elnak chung i a chuahmi tete pawl si mah ca tu nai kan chimmi ah khan remnak na ser tikah nangmah le nangmah defend i tuah hlah kan tinak cu a si defend nai tuai nai phen i khatalei minung kha sual nai phawt phun in chim ahcun a zual chinchin lai timi khi nan ton cang ko le ka zum ve ko mah ruangah lungthiang tein aw ka dawt kha vialte lakah ka duh cemmi cu remnak ka duh rak ka daw seh ti kan duh ka dirkam seh ti kan duh ka duh cun tha ka pek seh ka pek seh ti ka duh cucu ka duhmi si adang hmailei ah bia kan kam ko hi bantukin ka tuah ve ti lai lo ka theithiam ve atu cu ka palh ko keimah nih honest tein in chim tak ning si ko nain tu hla zongah chim lo in ka kuat tawn lengmang mi na thei ko mi ca a poi lo tiah ka ruah sual ve ruangah khin cutin cu ka van ti mi ah ka pal bak ve ko tiin ka van ti remnak an ser cu ka van nem atu atu ka awnak a nem deuh cuticun ngaihthiam ka van nawl tikah cun Aho cio pawl ka ṭhumi vialte mihrut kan um lo mu. Kan dihlak te thil sining a theihmi lawng te kan si cio dih ko. Na vapa nih an nawl tikah, na nupi nih an nawl tikah, ho cio pawl remnak duhmi lawng te kan si ko cu. Cucaah nang zong na nawl ahcun ti lungtak le dawtnak tein na nawl ahcun khatalei minung nih an in theithiam piak tuk ve ko. Kan nu zong cu ve bantuk si. Alright ka vapa, ka ngaithiam ve ko. Kei zong ka minung sinak in khua fak tuk in ka von ruat i sual kan in phawt tuk sual ve caah chimh herh lo ding in ka aw hrang sual tiah ma cu zan ah cun kan pahnih tein remnak kan von i hmu nuam tak tein nihin ni tiang in kha hnu ah cun te chawva kong ah seh zeilei kong ah siseh kan tonmi ah hin kan lung a thiang chinchin cang pakhat le pakhat kan i dirkam chinchin cang cucaah nu le pa u le nau hna na rak buai pal ko lai ti ka zumh ko cu hmailei zongah na buai rih ko lai cu tikah Adam le Eve bantukin Adam nih na ka serpiakmi mi nu nih a ka ei tiah mi sual a phawt Eve nih cun rul nih a ka hlen ca tiah sual a phawt Kain nih cun ka thei ṭung lo Abel cawngtu ding a si ṭung lo tiah khan cu bantuk in midang sualnak lawngte na nupi sualnak na pasal santlai lonak na fale maw na nu na pa maw khai mi santlai lonak na hmuh peng chung cu na dam bal lai lo i remnak nan ser kho bal lai lo i daihnak sertu na si rih lai lo buainak karhtertu ah na cang te lai. Cucaah na lungthin i ṭhum cang. Nai uan ah nai phorhlawtnak vialte, nangmah na duhnak vialte i ṭhumh law Pathian duhning tein toidor nun he khatalei minung zong theihthiam piak ve cang. Kan dihlak in a palh khawhmi lawngte kan si. Kan dihlak tein chambaumi lawngte kan si. Kan dihlak tein lungfahnak ngeimi lawngte, kan dihlak tein a ba tuk cangmi lawngte kan si caah theithiamnak he, zawnruahnak he, zaangfahnak he, dawtnak he remnak kan ser a si ahcun nikhat nu nikhat nu le va kar ah innchungkhar ah Khrihfabu ah rianṭuan ṭinak ah buainak timi um ti loin daihnak le remnak lawngte kha a karh chinchin lai i chungkhar nuam chungkhar vanram kan sin hna lai. Hallelujah! So dawknak thlacam ti sawm kan duhmi cu nan dihlak te nan nuva kar ah nangmah le nangmah ka ti bia si na nupi cungah na lungtlin lonak tete a um sual ma? Ṭha tein rak ruah. Nupi le na nan vale cungah nan lungtlin lonak tete a um sual maw? Ṭha te rak i ruah u. Cun nu le pa hna nan fale cungah an lungfahnak dingin thil na tuah sualmi tete maw a um sual lai maw timi hi nan problem, nan family problem hi a um maw um lo timi cu nanmah te nan theih ko lai i von ruah u law a um ding a si ahcun, a um a rak um bal a si ahcun, um ding ka chim sual maw, a rak um ahcun remnak ser hmasa. Hi biakinn chungah cun kan tam tuk caah khin a rem lai lo. Inn na phan le cangka in na fale a lung na rak fakter bal si ahcun i nautat lo tein ngaithiam nawl. Ṭha tein innpi ah ṭhutter. Ka fa, na nu hi ka rak zai tam tuk. Silole pa nan si ahcun ka fa, na pa hi dawt awk tluk in kan in dawt thiam lo i dirkap awk tluk kan in dirkap lo. Cu ni cu thla cu lio ah fak tuk in kan in sik sual. Cutin kan in ti sual. Ka pa, ka chambau ve, ka ngaithiam ko tiah nan fale cung i family problem a neihmi nan si ahcun thaizing hngak hlah u. Tuzan hrimhrim ah khin remnak inn nan phan tikah pakhat le pakhat thlacam ṭinak he nawlnak tuah dingah ruahnak cheuh kan duh hna. Nu le va kar zongah remlonak a rak um silole lungtlin lonak a um sual si ahcun i uam ti hlah, na lung chungah i chia hlah. Puin puin lin lin tein chim ko. Na pasal cung i na nupi cung i na lungtlin lonak pakhat khat a um ahcun a tak tein ngaithiam nawl dingin kan in sawm hna. Nan fale tu cu inn ah va tuah te tiah kan ti nain nu le va tu cu tuzan ah thla kan camṭi lai. Worship group kha hmai ah rak kai chung law cu lio ah nu le va ai pumhṭimi paohpaoh zeidah nan tuah lai ti si ahcun nanmah le nupi le nan, nan, nanmah le darling cio kha i kawl u law khoika ah si maw hmunhma vun i la cio te u law a hmai zongah a sir zongah nan kut nan i tlaih lai. Biatak te nan tuah lai maw? Hihi nihchuak dingah kan tuahmi si lo. Nan kut nan i tlaih lai i vale nih nan thawk hmasa lai. Pale vialte hna tuzan hrimhrim ah nan nu a ra ve si ahcun kan nu sila na auh tawn ning te ka dawt na ti pek ah maw na auh tawn ning te kan nu san ka tai lonak tampi a um lai. Dawt awk tlukin kan rak in dawt bal lo, sorry, dawt zia ka rak thiam lomi tampi a um lai, ka ngaithiam. Ka si khawh chungin thaizing in thawk in kai zuam lai. Ka ngaithiam ko, na lung kan tonter lomi thil tampi a um hrimhrim ko lai. Zeikhum siah dawnnak le remnak le daihnak in chungkhar nuam kan ser ṭi lai tiah pa le hna i nautat lo tein na nupi kha biatak tein na chimh lai. Cuticun vale nih an chim dih hnuah nupi le zong nih hin nan vale kha kan pa kei zong nusal ṭha ka si lo, a herh loin ka zai tammi tampi um ko lai, ka ngaithiam ve law na lung kan tonter lomi zong a um ve ko lai kan pa, ka ngaithiam, ka si khawh tawk in kai zuam ve cang lai i chungkhar nuam kan serṭi ve lai. Kan dawt tuk kan pa, vale zong nih kan dawt tuk kan nu tiah dawtnak bia te a donghnak ah na chim lai i cun thla nan i camṭi ve lai. Cu lio ah cun kan i worship pawl nih hla kan rak sak chung te lai i cun hla a vun nan vun thlacamṭi a dih hnu ah cun vun kan cuai ve te ko u law cun kan dihlak in donghnak ah thlacam ṭinak kan nei hna lai maw? So nu le va vialte nan tho lai, nan dir lai, thlacam ṭi colh a si lo, biaruat ṭinak nan nei hmasa lai maw? Na von fian ko lai ka zum ko kha. Von dir cang ko u law nanmah le darling cio kha von kawl cang u sih. Von kawl, von kawl, von kawl u law hmunhma kha von la u law nu le va a tong cangmi nan um ahcun hngak ti hlah u, midang aw zong ngai ti hlah u. Cun music control tu pawl kha zaangfahnak tein music aw kha tlawmpal te na kan ṭhumh piak te lai maw? A ruang cu background music bantuk kan van hmang lai i cuticun kan lasak aw pawl zong kha normal nakin tlawmpal te volume von ṭhumh te u law anmah le anmah bia an i ruahmi kha an theih khawh lai. Sile nu le va vialte hna, nan kut kha i tlaih u law muitonh tein face to face in i dir cang u law nanmah le nanmah kha i zoh cang, keimah ka zoh hlah, nanmah le nan dawtmi te kha i zoh law bia i ruahṭi cang ko usih. Nu le va um lomi paohpaoh kha rak dir cang ko, rak dir hna lai i cuticun thla nan cam hna lai. Nan family ca thla nan cam lai, nan nu le nan pa ca thla nan cam lai, nan pasal ca thla nan cam lai. Alright, atu sin thokin nan dihlak in nuva ummi vialte atu ah takin tuah u law nuva tu zan ah ra lomi cu inn nan phan tikah nan van tuah te lai maw? Cun nu le pa pawl inn nan phan tikah nan fale tu kha cu inn ah va tuah te tiah khan. Alright, nan dihlak tein kan fial ning tein ni chuak capo sila lungtak tein dawnnak le remnak ser duh ah, cuti daihnak ser duh ah, siaherhnak taktak he dawnnak he nan nupi le kha, nan pasal le kha bia nan ruah cang lai. Alright, a takin tuah cang ko usih. Kan nih tu cu worship in kan rak sak chung hna lai maw? Dawtnak timi hla he khan kan sak ṭi hna lai. Dawtnak hla ti si loin dawtnak timi hla kha. Yeah. A dang pawl cu vun kan cuai u law hlai khan vun kan sak pi u law thlacam duh mi nih khan thla vun cam ko maw? Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dong ti ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu atu ram ding ca khamtu Bawi nih an hngah ko. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min aa dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Misual dang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham dih, nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu Pa dawtnak a si. Aw a sunglawi, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa. a thilrit a chuah, zungzal nunnak ro a pe. Amen. Hallelujah. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sual vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a men ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih hlawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih an hlaw lo, atu tiangin an hngak ko. Phuhrunnak zeihmanh ngei loin dawtu Bawipa cu pan cang. An pom an hlawm lai a dawtnak vel in na khamtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Hallelujah. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le.